Ndagarutse kandi ku kirimba c'umukuru w'igihugu. Mbaze vyinshi mu binzanye, bimwe muri vyo ni intwari ibereye. Sinkekeranya ko muri benshi mukunda bino biganiro. Ndabarakije kandi ndasubiye kubaha n'ikaze muri kino kiganiro kidasanzwe, gifise mbere n'abatumire badasanzwe. Nabo se abandi ni abatumire batatu, mu kanya ndabadondora. Uno munsi tukaba tugiye kuganira ivyerekeye intwari ibereye. Jerome Niyonzima wa Rushimba Studio Innovation, ijwi ry'abagerageza bishasha, ni jewe ndemesheje kino kiganiro, nkaba nsubiye kuba ikaze muri kino kiyago kidasanzwe cerekeye intwari ibereye. Kuva mu 1966, ingoma y'umwami isubiriwe n'inganji ya Repubulika, hamaze gukurakuranwa ku nganji ya Repubulika abakuru b'igihugu bashika 9. Abarutse vuba mu bimenye, eka n'abageze mu zabukuru ndabibibutse, 6 muri abo 9 baramaze kumarwa abagabo, hasigaye 3 ari nabo tuza gusangira kino kiyago. Twibukanye kumbure abo 9 kuri wewe utarubazi canke utarukibibuka. Kapiteni Michel Micombero yafashe inganji ya Repubulika ya mbere itariki 28 z'ukwezi kw'icumi na rimwe umwaka w'igihumbi kimwe amajana icenda na mirongo itandatu na gatandatu, asozera itariki 1 y'ukwezi kw'icumi na rimwe umwaka w'1976. Mukuru w'igihugu agira kabiri ni Colonel Jean Baptiste Bagaza, yafashe inganji ya Repubulika ya kabiri itariki ya 1 Munyonyo umwaka w'1976, ayirangiza itariki 3 kwezi kw'icenda ni Nyakanga mu 1987, amaze imyaka 11. Uwo nawe yaramaze kwitaba umuremyi. Mukuru w'igihugu agira gatatu ni Major Petero Buyoya, yashikiriye inganji ya Repubulika ya gatatu itariki 3 Nyakanga 1987, arangiza itariki 10 ukwezi kw'indwi 1993, amaze imyaka 6. Yongera kugaruka ku butegetsi itariki 25 ukwezi kw'indwi 1996, arangiza itariki 30 ukwezi kwa kane 2003, nawe nyene akaba yaramaze gusezera isi. Mukuru w'igihugu agira kane ni Melchior Ndadaye, nawe yashikiriye inganji ya Repubulika itariki 10 z'ukwezi kwa Mukakaro umwaka w'1993, asozera itariki 21 Gitugutu umwaka nyene w'1993, amaze iminsi 100 ku butegetsi, ni ukuvuga amezi 3 n'iminsi 10, nawe yaramaze kugandagurwa iyo tariki nyene. Umukuru w'igihugu agira gatanu ni Cyprien Ntaryamira, nawe yashikiriye inganji ya Repubulika itariki 5 ukwezi kwa Ruhuhuma umwaka w'1994, arangiza muri uwo mwaka nyene itariki 6 ukwezi kwa kane uwo mwaka w'1994, amaze amezi 2 n'umunsi 1, akoroka mu ndege agwa mu gihugu kibanyi c'u Rwanda. Umukuru w'igihugu agira gatandatu ni Sylvestre Ntibantunganya, yashikiriye inganji ya Repubulika itariki 8 z'ukwezi kwa kane umwaka w'1994, arangiza ubutegetsi itariki 25 kwezi kw'indwi 1996, amaze ku butegetsi imyaka 2 amezi 3 n'iminsi 17. Uwo tugira Imana aracariho, ni umwe mu batumire bari hano. Mukuru w'igihugu agira ndwi ni Domitien Ndayizeye, nawe yashikiriye inganji ya Repubulika itariki 30 z'ukwezi kwa kane. Umwaka w'2003 asozera umwaka itariki 26 ukwezi k'umunani umwaka w'2005. Nawe yarasozereye amaze imyaka 2, amezi 3 n'iminsi 27. Nawe nyine tugira Imana aracyariho, ni umwe mu batumire bari hano muri kino kiyago. Umukuru w'igihugu agira umunani ni Pierre Nkurunziza, yashikiriye inganje ya Repubulika tariki 26 ukwezi k'umunani umwaka w'2005, arangiza itariki 8 ukwezi kwa gatandatu umwaka w'2020. Yitaba Umuremyi amaze ku butegetsi imyaka 14 n'amezi 9 n'iminsi 13. Nawe yaramaze ubw'abagabo. Umukuru w'igihugu agira icenda ni Général Major Evariste Ndayishimiye. Nawe ni umukuru w'igihugu kuva ku igenekerezo rya 18 ruheshi umwaka w'2020 gushika n'uyu munsi. Ubu akaba amaze kurongora igihugu c'u Burundi imyaka 2, amezi 10 n'iminsi 4 irenga. N'uno munsi akaba ari we akiramutswa ihanga ry'Abarundi. Abo batatu rero bakiriho nibo batumire uno munsi, tukaba tugiye kurabira hamwe ikiyago cerekeye intwaro ibereye. Rero nagomba ndabaha ikaze, Général Major Evariste Ndayishimiye, mukuru w'ihanga ry'Abarundi, mwaramutse. Ndakuramukije, Jerome. Sangwa muri kino kiyago. Urakoze cyane. Turi kumwe kandi, nk'uko nabivuze, na Perezida Domitien Ndayizeye. Domitien Ndayizeye, mwaramutse. Mwiriwe neza, Jerome. Sangwa muri kino kiyago. Murakoze cyane. Murakoze nawe. Uri turi kumwe ni Perezida Sylvestre Ntibantunganya. Ntibantunganya, mwaramutse. Uraho neza ga, Jerome. Ndashima Imana. Sangwa muri kino kiyago. Urakoze cyane. Urakoze nawe. Reka rero duge kuri kino kiyago. Nk'uko nabivuze, tukaba tugiye kuganira ku vyerekeye intwari ibereye. Intwari ibereye, kumbure benshi baribaza bati: ni iki? Irangwa n'iki? Igizwe n'iki? Yitwa ko ibereye, ibibereye gute? Kumbure tutarinjira mu idonizo rya kino kiganiro, Général Major Evariste Ndayishimiye, kuba nagutumiye muri kino kiyago nawe ukiramutse igihugu c'u Burundi, ubwo se nagutesheje agaciro? Nta gaciro wantesheje na gatoyi, ahubwo ni byiza cyane kubatumira, bituma nanjye niga, kuko hariho ibyo babonye jewe wasa ntarabona, kandi bishobora kubihwa cyangwa bishobora kuba byiza. Icyo gihe rero iyo uri kumwe n'abakurambere, kandi nabo bararose n'umwanya wo kuraba abandi. Jewe uno munsi ndi umukinyi. Umukinyi ntamenya ingene ariko arakina, abamuraba nibo babivuga, na cane cane aba babifisemwo uburambe, babibayemwo, baramenya aho uriko ukina neza canke nabi. Urumva rero ndanezerewe kubona turi kumwe uyu Ivyo munsi. rero birampumurije kandi ko kino kiyago kinezererewe. Perezida Domitien Ndayizeye, ugisubiza ubutegetsi wabwiye Abarundi uti: nzifatira tournevis. Ya tournevis vyabaye uruhendo? Aya ntese uruhendo namba n'ukuri. Aho warayisubiye? Yego pe. Erega i tournevis si ukuvuga ngo urafashe i tournevis gusa, urashobora gufata n'urupfunguzo. Ariko sinobesha nk'ibivamwo, kuko narafashe iyo tournevis, mpora ndabibwira abagenzi turiko turitwengera, narayifashe urufunguzo ndapfunga, ariho ahantu napfunze. Hanyuma mpejeje ndahamagara uwundi akiri umujene kugira ngo arabe ko napfunze neza. Yarazungurukishije kandi kabiri, nsanga kabisi nguvu si za zindi, ngomba kwitonda. Rero ubu ko ndabigenza, nza ndabatungira agatoki. Wasanze atayiruka itabona. Ni ukuri. Ibyo nibyo. Iminsi irakumara itakubariye. Urumva rero tournevis ndayikunda, ndayiraba aho nshoboye ndabikora, ariko aho bingoye mpamagara abakiri bato. Sylvestre Ntibantunganya, ukugwa ku butegetsi itariki 25 z'ukwezi kw'indwi 96, kumbure hari ikintu wicuza wasize utamariye Abarundi kubera ugiye gikubikubi? No cicuza gute kandi kuri ubu nariko mugambi Imana yateguriye Uburundi? Yabiteguye uko rero niko biba. Mugabo rero ntihabura nawe ico ukuramwo kuri wowe ubwawe nyene, mugabo cane cane ku gihugu cawe bishobora gufasha. Je ndakunda kubwira abantu nti: ntihazogire uwo ndaba. Muri kiriya gihe nari umukuru w'igihugu nk'abandi, mvuga ko nari umukuru w'igihugu kizimyamwoto, kuko heraba weje kuba umukuru w'igihugu inyuma y'uwagandaguwe kandi w'umugenzi. Buriya kuri Cyprien Ntaryamira ubu ntitukivuga yuko yitavye Imana kubera igisida, yaragandaguwe, kuko turazi ko indege yakorowe n'atawuzi wayikoreye uwo ari we. Ica kabiri, rabire nakuwe na kudeta. Aha ndakunda kuvuga kandi nti ntihazogire uwushaka kuntwara ako kantu b'umukuru w'igihugu wa nyuma mu Burundi yavuye ku butegetsi kuri kudeta. Ukagumane wenyine. Ego, yavuye ku butegetsi kudeta bo wa nyuma. Mvuga rero uti ntihagire ntihagire nk'uwo uza ntihagire ubundi yo kwitwa kudeta. Ego. Ica gatatu, ni umukuru w'igihugu yahamvye abakuru b'igihugu babiri kandi b'abagenzi. Nahamvye Melchior Ndadaye, narahamvye na Ntaryamira. Hanyuma ni umukuru w'igihugu rero yaje hano kano karere. Ariko guhamba umugenzi vyo uhava usanga hariho n'uwundi amaze kubigira. Ariko ntiwibagire ingene bagiye bariya baranizwe, barishwe. Ariko hari ikintu kindi mpora mvuga, nari umukuru w'igihugu kano karere ni ukuri kari mu gihe kitoroshe, ugiye kuraba ivyari mu Burundi, ivyari mu Rwanda. Ariko ivyo byose ubishize hamwe biraguha icigwa, bigatuma ugenda ubona koko ivyokorwa, canke ugenda ubona ingene umuntu atezwa kwigenza. Nuko novuga mu majambo makenye. Ariko Domitien, umukuru w'igihugu atakiri muri ayo mabanga, abakimaze iki atakiri mu mabanga? Biterwa n'umutima wiwe. Biterwa n'umutima wiwe, kuko ubusanzwe ugiye kuba umukuru w'igihugu, uretse bene abo bakora amakudeta bahishira cyangwa bagashirwaho n'akadumbi, ariko iyo uhagiye uba ugiye mu butumwa. Ubwo butumwa rero buba bufise porogaramu, ubwo butumwa buba bufise igihe. Iyo porogaramu iyo uyikoze n'igihe kigahera, hanyuma ugaca nawe usubiza intahe uwo amategeko agushinga kuyiha, wumva utabwiye neza. Nico gituma jewe burya mvuga ko ngiye kwifatira iturunevisi, nari navyiteguriye, ndabizi ntaco uhomba na gitoya, kuko ubuzima burabandanya. Cyane cyane n'igituma biryoha nuko iyo wabiranguye neza, ukabirangura nk'uko wabisabwe, ugenda abantu bavuga bati wagize neza. Naye nk'ubu mwena ntibantunganya, hari icyo mutumariye ubu atari umukuru w'igihugu? None jewe nobivuga gute? Ahubwo abandi nibo bagomba kubivuga. Nibo bobiraba. Nibo bobiraba. Je twe twokwiha amanota gute? Ariko kira noneho twobamarira iki uretse gusigura kahise kacu, gusigura ibyo twaranguye, kwitegura yuko umurundi uwo ari we wese hari ikintu ashaka kumenya ukimumarira. Ibyo rero urumva buri muntu abikora ahari. Ukabarahurira. Umva, n'utabaye perezida aragira icyo amarira abandi. Na twebwe ntitwamye turaba perezida igihe cyose, twarabaye abantu imbere yaho, turaba abaperezida, tubandanya tuba Murasubira mu buzima abantu busanzwe. inyuma yaho. Ni ibintu bisanzwe rwose. Nicyo gituma tugomba kuvyakira uko biri, cyane cyane tugakurikiza amategeko ariyo shingiro washaka ry'intwari ibereye, ariko muravuga. Reka ko mbone nsubire kwa Sebarundi. Aha nk'ubu umukuru w'igihugu amaze iki? Igihugu gifise nk'umushikiranganje wa mbere, kikagira n'abo bantu bivye, ntabeho umukuru w'igihugu, twohomba iki? Ubwa mbere no kutegera, ni kwanza gutegera neza igihugu. Hariho igihugu iri tongo ry'Abarundi, hari n'igihugu Abarundi. Abarundi rero batagira indongozi baba ari impehesa, batagira umutware. Urazi yuko n'Abanyisirayeli bari mu bugaragwa, bariko baragenda batagira igihugu, naco nyene cari igihugu. Uribuka nka Musa ariko abwira Imana ati iki gihugu wampaye. Umukuru w'igihugu cawumva rero akamaro ka mbere niwe atuma iryo hanga ribaho, abo Barundi baregerana bafise ico begeranirako. Novuga nti raba umwami ahatagira umwami mu nzuki zica zisanzara. Nico gituma mbere ndamubwiriza shingira avuga ko uruhara rw'umukuru w'igihugu niwe ari ikimenyetso c'ubumwe. bw'Abarundi, kuko niwe bose baba baraba nk'umukuru w'ihanga. Hanyuma umukuru w'igihugu kandi murumva yuko ari wajejwe kuraba ko iryo tongo ribungabunga Abarundi, ribeshaho Abarundi, koko riguma ari itongo ryabo. Atahari harya arashobora kurisahura cyangwa akimanyurira igipande ciwe, uwundi agatwara icibare ciwe, ugaca usanga igihugu kiciye kimanyura kigasanzara. Kikaba ubunyobwa. Mugo umukuru w'igihugu rero niwe aguma akirerekera. Nico gituma mbere bavuga bati mu vyaha bikomeye umukuru w'igihugu ahanigwa ni iyo aretse igihugu bakagitandagura, bagicamwo ubunwenwe. Abiretse uko bikaboneka ko ariwe nawe abifisemwo n'uruhara, ubusanzwe ni ca bita kumenja haute trahison. Urumva rero uca wumva ko akamaro k'umukuru w'igihugu kariho mu gihugu kugira ngo abantu bose bagume begeranye, kandi n'iryo tunga ryabo, iryo tongo ryabo rigume naryo nyene ribaramira, rimeze neza, ridatandagurwa. None intwari ibereye ni itegeko ku mukuru w'igihugu? Intwari ibereye rero nico ajejwe mbere kurusha n'abandi bose. Nico ajejwe kuko murumva yuko ariko akurikirana ibungabungwa ry'ivyo bigize ubuzima bw'abenegihugu, kuko Burundi ni itunga rusange. Kuvuga rero intwaro ibereye ni ukuba nk'umwungere. Jewe mpora ntaga akarorero k'umwungere. Umwungere n'uwigeze ahagarama ruganda aramwereka inzira, akavuga ati tumbera ngaha, hanyuma agatanga n'inzira akerekana. Rero intwari ibereye ibonekera ku mwitwarariko w'uburongozi bw'igihugu, kuko urabona umukuru w'igihugu nawe ntiyobishobora wenyene. Nico gituma acagira abamufasha. Abamufasha rero mu bisanzwe igisata ico arico cose yategerezwa kuba yitwara nk'uko yari kuba ari umukuru w'igihugu ako kantu arimwo, akaba umuvyeyi. Navuga yuko intwaro ibereye ni intwaro ya kivyeyi, niko. Uyitiranye na leta mvyeyi rero? Leta mvyeyi burya nuko abantu nashatse hajya gutandukanya leta twita mu Kirundi n'igihugu. Burya abantu benshi ntibaramenya gutandukanya. Babajije ngo abagize leta, ukumva ngo abagize leta bakoranye. Barya sibo bagize leta, abagize leta n'Abarundi bose. Hanyuma rero nico gihugu utegerezwa kumenya kuronkamwo ubuzima, ni nko mu muryango, ni muhira iwanyu. Hanyuma rero uvuze uko rero hajya tuvuze ngo leta nkozi, naho ni igihugu gikora. Niba bavuze ngo ni umukozi wa leta akora, ni igihugu b'Abarundi bose bagakora. Ni rero intwari ibereye cane cane nico kintu c'ubuvyeyi, nico gikomeye cane. Perezida Ntibantunganya, igihe waramutswe Burundi, ivy'intwari ibereye vyariho? Ega ivy'intwari ibereye ntibiraba igihe, ni nkenerwa igihe cose. Ahubwo hari rero igihe biba vyategekanijwe mu mabwirizwa, hari n'aho bishobora kuba kuva ku ngendo y'umuntu wenyene ubwiwe. Mugabo kugira ngo ico umuntu yotangura ko ngaha, kugira abantu bategere neza, iyo ubuze intwari ibereye uba ushaka kuvuga iki? Urabona intwaro yose burya igira ahiva. Kugira intwaro yitwe ko ibereye koko, nuko iba yavuye mu nzira iboneka, ubu tuyita inzira ya demokarasi biciye ku matora. Ico ni ica mbere. Ica kabiri, niyo umenye yuko iyo ushikiriye iyo ntwaro uca ku matora, naho utuba utayaciyeko, ukagenda ushira imbere aba bagushizeho, canke waje uvuga uti nje kubagirira neza, niho babona yuko utegera ico arico intwari ibereye. Yabivuze umukuru w'igihugu, intwari ibereye uri hejuru y'abandi uba umwungere. Mu Burundi twese nka benshi turi abakristu, turemera Imana. Baravuga rero ico arico umwungere mwiza. Ni umwungere aragira intama ziwe zose ata n'imwe asize inyuma. Ni umwungere iyo abonye hari intama yatakaye, agenda agafata izikiri ngaho akazishyira ahantu mu mutekano, hama akagenda akarondera izo zindi ntama. Ni umwungere kandi yabaye ibikenerwa yigura n'intama ziwe. Aho urumva nkoresheje ijambo. Ugiye muri bibiri mu Erega njiri. Kenshi abantu barakunda kuvyibagira, buriya ibintu vyinshi dukunda kuvuga biva muri Bibiliya. N'ibyo gutunganya ibyo vya gisirikare, uzogenda usome neza Bibiliya, uzobisangamwo. Ariko se mpagaze ndiko ndagusigurira gusa kuko nivyo biri no mu buzima. Hama rero intwari ibereye ni ukumenya kandi yuko utaburi wowe umwe, uri kumwe n'abandi. Buriya no mu Kirundi iwacu turabivuga yuko umwami agirwa n'abagabo. Mugabo kandi abo bagabo ntibishire hejuru y'umwami, baza bamufasha kurongora rya hanga rihambaye yahabwa, canke yagira ati: "Ndavyihaye, ndavyemeye", mukaza kubirangura. Ubu rero niho usanga rero ngaho ibintu bishobora kugenda biragoranira. Mugabo kandi muri ko muravuga intwari ibereye, abantu ntibabone gusa umukuru w'igihugu, babone barya yavuze bamufasha, babone bariya abantu bose kuva ku mutumba, kuva muri quartier, bagenda bavuga yuko bari ngaho ku izina ry'Abarundi, bumve ko baje koko baje gusukurira kubera abasuku b'Abarundi. Président Domitien, none intwari ibereye, ko mwagiye mushiraho ubushikiranganje, hakaba umushikiranganje w'intwari ibereye, ubu ntawe uriho. Ubu ntimwataye umwanya mushiraho abashikiranganje b'intwari ibereye badakenewe? Oya. Abanamba byose biterwa n'igihe. Urazi abashikiranganje igihe babashiraho biterwa n'ibihe umuntu aba agezemwo, bigaterwa n'intumbero nyamukuru leta iba yihaye inforo. Twebwe igihe twari duhari byabaye ngombwa yuko tuyishiraho kugira ngo habe umuntu w'umuhumure afise ijisho ku kugene amategeko akurikizwa n'abakozi ba leta, cyane cyane uhereye ku bashikiranganji ukamanuka no hasi, aguma akurikirana yuko intumbero twihaye kugira ngo iki gihugu gitwagwe kandi gishike ku ntego, ku ntumbero cihaye, yuko ibishikira. Kijya gihe byari ngombwa cyane cyane. Murazi ibihe twarimwo, byari ibihe turiko turabumbabumba iki gihugu, tuvuye mu by'intambara, turiko turagenda mu nzira ya demokarasi ihagarariye ku matora. Byabaye ngombwa rero yuko ubwo bushikiranganji tubushira. Aho ubu rero batariho, si ukuvuga yuko ata muntu abijejwe. Ubusanzwe intwari ibereye Ego, ubu isabwa byose buri muntu. Ego, ubu byose vyimukiye mu biro vy'umukuru w'igihugu. Uretse umukuru w'igihugu washaka, buri mukozi n'umushikiranganji agomba gukurikiza intwari ibereye muri ico gisata arimwo. Ujya wundi yari ijisho, agenda agira ati ni nk'umupolisi burya. Nabyo bintu vyo kurwanya ibiturire n'isesagurwa ry'amatungo ya leta, umukuru w'igihugu mbewe yarashobora kurya igiturire? Kubera umumenyesha makuru, urabizi, uva hano mu Burundi ugenda muri kano karere ukaja no kw'isi nzima, uzogende uraba n'ibikunda kuvugwa. Urashobora kumva mwebwe bitubwira mwebwe nyene ngo mu gihugu kinaka umukuru w'igihugu ngo yahagaritswe kubera iki n'iki n'iki n'iki. Umukuru w'igihugu n'umuntu nk'abandi, kandi iyo uri umukuru w'igihugu utifata, ibigeragezo ni vyinshi cane. Kuko vyose bija kuri wewe. Gusa n'inoti ziza Hari naho ushobora gusanga wewe kuri utavyiyumvira, mugabo hakagira abaza kuguhendahenda, abaza gukoshakosha, ugasanga arashobora kubigusukamo. Hanyuma ugasanga rero uburyo bushobora kuba bwinshi. Burya rero igihugu kigize Imana kigatwarwa n'umukuru w'igihugu ashobora guhangana n'ivyo vyose akavyirinda, kirakira. Mugabo wihenze ukabireka, igihugu kirapfa. Jewe hari uturorero mbura nkunda gutanga no muri kano karere k'iwacu, ugasanga igihugu carapfuye kikagenda kubera kurya ibiturire, kubera kunyonora. Ndagira ndaguha akarorero ka vuba, kandi umukuru w'igihugu arakizi na perezida Ndayizeye arakizi. Igihe twari mu ngwano ngaha muri kano karere, hakaba ivyashitse muri Kongo mu 1996, hari ikintu je ntazokwibagira: ingene muri Kongo yari Zaire ico gihe, bagiye kurondera umusirikare yoza ati niwe azoshobora gufata ibintu mu minwe. Barazana umusirikare yitwa General Mayere, bari bamushize mbere mu ngira ngo mu buruhuko. Imbere yaho baraza kumurondera kugira ngo aze ku rugamba. Ashitse asanga ibintu byarayangaye, hari ibintu yagiye gusaba mugabo byaragoranye, ariko ibyo yari yagiye gusaba byamuzaniye urupfu, kuko abari babigiye bakabyonona bagize bati: "Uyu muntu ntibyoshoboka," baramwishe. Mugabo kandi hari aho babonye yuko inzego za leta zari zagiye kubera igiturire, kubera kutitaho gutunganya ivya leta, igihugu catewe, baza kurondera abacangero, baza kurondera abacangero ngo nibo bagiye kuraba ivy'igihugu. Mugabo urazi vyaciye bishika inyuma. Ni ukuvuga rero yuko ni ukubivuga mu majambo atomoye: igiturire kirica igihugu, kirica igihugu. Iyo umukuru w'igihugu abigiyemo rero biba kandanda mbe nka babandi. None Perezida Ndayizeye, igiturire ko kiribwa ubudasiba, kibuzwa n'iki guhera? N'ingeso mbi, n'ingeso mbi. Kandi giturire si ngaha mu Burundi gusa, n'ahandi mu bindi bihugu birabaho, no mu mashure. Nka twebwe twize ingéniorat tukaja mu budandaji, barabitwigisha ukuntu bigenda kuronka amasoko n'ibintu nk'ivyo. Nico gituma hama hariho mu ntwaro abantu bajejwe kwama bacungera. Je ndabikubwira ndanabizi, kuko nka jewe igihe nari ndahari ndahava, hariho abantu banyiketse cane, bavuga ati jya Whitestone, Yubaka bavuga ati ibizu birebire. hariya ruguru. Jewe sinkubesha, barankurikiranye. Nivyo vyo barabitomoye. Barankurikiranye, barambaza, ndababwira nti: "Genda mucungere, murabe ahantu habuze ikintu, mugasanga muri présidence harabuze ikintu muzombwira." Ndababwira: "Mugende muri banki kanaka n'ahandi n'ahandi." Baracungereye, basanga ibipapuro byose biruzuye, byose bimeze neza. Bene ivyo rero ntushobora kubuza ababijejwe kubikurikirana. Ni nka kurya kwa obe, kurya umuntu agenda gutohoza kugira ngo arabe yuko. None kuri White Stone warambitswe izera kabisa yuko ata 100%. ata macenga yabayemo? Yego, 100%. Erega jewe nabaye president umugabo. Yego, nabaye president umugabo nifise kandi. Yego. Hari amatungo ya leta wowe waragaruje ku ntwaro yawe ya? Arahari, no kugenda muri Inspection générale de l'État. Twakora inama buri mezi 3. Yego, kandi yaraza, araza, ariko ntiyaheze. Amageragezwa ngo ni menshi y'uri umukuru w'igihugu mu bijanye n'igiturire, canke abantu baza kugira ntuzi. Hari amageragezwa nk'aya aratumbera Ndayishimiye? Amageragezwa ndazi ariho, ariko burya n'umuntu ugira kugerageze aba azi kugeragereka. Byariho ibintu mu bisanzwe je nsanzwe navyiyambuye. Jewe turabe, sifise umutima wo kwiyorobeka. Ico nase ndakivuga, ico nkunze ndakivuga. Je ntuzanire urusaku, unzaniye urusaku uba uzi yuko ndatoza kandi nkabitora. Je barazi yuko unzaniye igiturire, barazi yuko ubwo nyene emwe uca umwasi wanje, kuko ndazi ico ari c'igiturire. Igiturire kirica igihugu. Burya abantu benshi ntibaramenya igiturire ikibi caco. Igiturire ubwa mbere bwobwo, umva, n'amahera y'igihugu yokubatse amashure, yokoze ibikorwa ibi n'ibi n'ibi, agomba kugenda, kuko nta muntu n'umwe uzobona atari igiturire atagomba kwiba canke kurenganya. Nuva wemeye kurya igiturire, uba wemeye ubwo busuma cyangwa wemeye kurenganya igihugu, ngaho uhejeje kucica. Ubwa kabiri, umuntu arya igiturire, hari umuntu arya igiturire kugira ngo akore, akawunkubuzana dosiye akanga kuyikora kandi ahembwa kugira akore iyo dosiye. Ukarinda urumva umuhemvyi bugira kabiri, kuko wahora umuhemba kugira ngo ukorere ico gikorwa yarasanzwe agihemberwa, none arinze kugusaba ubugira kabiri ngo umuhe ayandi mahera agira kabiri, urumva ko yivye. Uwo muntu arakenye. No guha akarorero, ikarusi niho bataye kubimbwira neza, bambwiye yuko ubukene bwabo bakeneshejwe n'abacamanza. Ntigute ngo twebwe ngo nitwa turi abakene ngo kubera abacamanza, ngo utagurishije impene ntukironka urubanza, utagurishije itongo ntukironka urubanza. Urumva ni igiturire kirisha igihugu mu bisanzwe, mu ijambo rimwe. Rero jewe nk'umuntu afise umutima wo kumva igihugu cacu ari igihugu giteye imbere, igihugu abantu bose batunze. Uciye uvuga uti n'utwari yifite ndatumutware, biba bibaye nabi. Ubu novuga nti barantinya kuko barazi ingene meze. Muga ndibuka ndi mushikanganje w'intwaro hagati, je hari umuntu yashatse ko igiturire. Nagize Imana je nize amashuri y'amategeko, ndazi ingaruka z'icaha. Hanyuma ico gihe avuga nti umuntu arinze yemera gutanga igiturire nuko hariho ico agira yibe. Ncaja kugitohozako, sanga yashaka ko ndamusinyira dosiye yaca yiba igihugu imiliyoni 250, kandi aho yambwira ko ampa imiliyoni 30 gusa. Urumva wewe yivye imiliyoni 250, ntwayemwo 30, muga icaha kigenda kwande? Kwa jewe. Ni jewe umenga nije. Ariko ni miliyoni 30 sinkentuzeho. Ni make cane. Ariko ku mahera je nshaka gushika ko je ayo ni make cane. Ntabwo ari ukubera ufatiye kuyo usanganywe nyine. Ni make cane ayo, ku buryo woba umuhemu kubera iyi miliyoni 30. Ico gihe cambabaje rero, harya bavuga ngo namageragezwa, abagenzi banje bagiye kubandegako ngo urya ngo ntaco azopfa yimariye, ngo niyo umusavye ngo ico agukorera ngo ntagikora, ngo nta Atazopfa service. adakize. Navuga ngo namuhaye igiturire nka kucakira. Ngo narase kumufasha, urumva kumufasha kwiba. Nico cantangaje rero. Urumva ko ari amageragezwa, uri umukuru w'igihugu rero, naho vyose ni wewe itegeko uvuze ngo gira iki, bose nibo baserukira baca bemera. Mugabo je nibaza umukuru w'igihugu kenshi ibiturire arya si ibiturire mwene ibi vyo kugira ngo arenganye, uzosanga ari ibiturire vyo kugira ngo bibe nko butare. Usanga kenshi abakuru b'ibihugu baja mu bintu usanga ari ivy'ubutare, ugasanga ni Ibintu vy'amasoko ya leta amasoko manini manini manini. manini, usanga arimwo amamiliyaridi, kubera kenshi mwene ayo masoko usanga ari umukuru w'igihugu ari imbere. Rero nyamageragezwa utigumya. Noneho kuba kwiye umushikiranganji w'intwaro ibereye, aho hari amasoko urabuza yagira ace mu manyanga ukavuga uti Erega ubushikiranganji bw'intwaro ibereye buriho, nuko mwebwe mutamukurikirana. None burya bugenduzi bukuru bwa leta uzi bajeje iki? Barya nibo banderekera bagaca babwira harya burya buriho. Hanyuma ikindi naco, kuvuga ngo intwaro ibereye, ngo ntayihe, ngo ubushikiranganji bw'intwaro ibereye, je burya narabonye ingorane ihari. Umushikiranganji ntatwara uwundi. Burya je naravye, hariho umushikiranganji w'intwaro ibereye yigeze kubaho, hanyuma gushika abona ko aruta abandi bashikiranganji bose, kuko umenga ni wajejwe kubacunga. Baca batangura nabo guca bamugira ko igitero. Uraza abashikiranganji bose baba bakugizeho igitero, uca usanga nawe nyene acacurika, kuko ntiwokwemera kwitanya n'abashikiranganji bose. Nico gituma rero umushikiranganji ntiwebereye ategereza kuba ari umuntu afise igihagararo kiri hejuru y'abashikiranganji. Nico naho rero je naciye mvuga nti sinze ngire ingorane zijya hagira umushikiranganji ataco ariko arakora ari guhembwa gusa, reka navyifatire mu ntoki. Ndafise ubugenduzi bukuru buzoca buza burandabira, hanyuma bice bigenda Niyo kubera neza. ko utosaba ibintu vy'intwaro ibereye bikaja mu minwe y'umushikiranganji wa mbere? Umushikiranganji wa mbere ni umuhinga. Intwari ibereye si ubuhinga. Intwari ibereye utegereza kubona ubushikiranganji bwose ko buriko bukora bukurikije amategeko. Umushikiranganji wa mbere none araraba ibibera mu nama nshingamateka? Umushikiranganji wa mbere ntashobora kuraba ibibera mu nama nshingamateka, mugo umukuru w'igihugu we araraba ibibera mu nama nshingamateka. Nk'ubu notanga nk'akarorero, hariho ikintu nabonye, novuga nti na mahinyu na kanenge dufise mu ntwari ibereye. Naravye urwego rw'ubutungane, ndiko ndiga ico bukiza ingere kugira rujya rwego rukire. Hanyuma mvuga nti ngira ndondere umukuru w'urwego rw'ubutungane. Biravye neza ntawe uhari. Urabona baca bavuga ngo umukuru w'igihugu ngo niwe mucamanza Umucamanza kizigenza. Kizigenza. Mugabo ugasanga bararenganije umuntu, ugize ngo uje kumurenganura ugasanga amategeko aciye akugara, usanga amategeko yarugaye. Harya urazi ko turiko turanarisubiramwo, aho twasanze n'inama nkuru y'ubucamanza, tugasanga ingingo ifashe ntituronka ingene ija mu ngiro. Urumva nkaho ubu namaze kubona n'akanenge mu ntwari ibereye, kuko nabonye nti reka tubaze dusubize agateka rero urwego rw'ubutungane, tubone rubazwa nde. Tumaze kubona uwo rubazwa, bijya bibazo byose baza barambaza niwe nanje ncambaza. Nka kurya umushingamateka, umukuru w'inama nshingamateka, rega umukuru w'igihugu hajya bakunda kuvuga ngo inzego z'igihugu ngo ziratandukanye, uwuza kuzihuza umuhuza n'umukuru w'igihugu. Nico gituma uzobona abashingamateka bajeje gutora itegeko, atarishize ku mukono ntirikora, naho bigenda gute. Ubucamanza ruba umucamanza akizigenza nyene, akongera akaba. N'umukuru w'ingabo, hariho ibintu usanga ari wategereza kubikora. Rero uraraba ko amategeko rero ariko arakurikizwa, kuko benshi bazi ngo intwari ibereye n'igiturire gusa. Oya, hari igihe usanga amategeko atariko akora neza, ukayahindura. Hari igihe usanga ari iki, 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 byose ni ibintu bishoboka. Intwari ibereye nk'iyo uyumvise gutyo, ntiyumva ko harimo ibintu byo kwikumira k'ubutegetsi ku mukuru w'igihugu, nka bimwe vya kera umukuru w'igihugu yatwara vyose? Oya, byose biterwa n'ico mu Gifaransa bita les défis. Iyi ntambamyi. Défis, intambamyi ziba zihari. Hari igihe ubona yuko ari ngombwa yuko ukurikira iki gisata kuruta kiriya, ukaca ushiraho akantu gatuma wewe ubikurikira. Nico gituma nashaka kukubwira, iyo uriko uraraba ibyerekeye intwaro, ntubifate yuko amategeko ari amategeko ushiraho azobaho igihe cose. Burya n'amategeko ugenda uyapanga, uyashira ku murongo ukurikije ibihe ugezemwo. Nicyo gituma ushobora gusanga uko leta yubatse umwaka uyu atariko yubatse iki gihe. Cyane kubera ubu ari leta y'igisirikare, harimo ibintu by'abasoda. Oya, washaka si nibyo, kuko igisirikare kirafise ukuntu cubatse kandi kirafise umuntu agitwara. Ariko mu vyerekeye intwaro, twese turazi yuko ari ukuraba cyane cyane ukugene abanyagihugu babayeho mu ntumbero zose, si vyerekeye igisirikare gusa. Kira noneho ubu ntituri mu ntambara, igisirikare turagifise, ariko kirafiswe ivyo kijejwe. Ubu unya urabona yuko intumbero nyamukuru dufise ni ukuraba ukugena iki gihugu cotera imbere. Igihe nkuko nyene icubahiro umukuru w'igihugu yama ariko arabivuga, kuronka ico ufungura, ukaronka n'igisigara ku mufuko. Ubu niyo ntumbero nyamukuru, ari navyo tumazemwo iminsi turaba ukugene twotera imbere, tukagira tuti mu mwaka w'40,000, mu mwaka w'2060 tuzoba tugeze aha n'aha n'aha. Ubu rero ntituri mu vyerekeye intambara cyane. Ari cyane. Umukuru w'igihugu ntushobora kugera igihe wowe ubona umenga intwari irabereye, kumbe abayiraba bagasanga ntibereye? None ntuba ufise abahanuzi? Urafise abahanuzi bwa mbere na mbere biwawe, urafise inama nshingamateka ikurikirana ikaguhanura, urafise abanyagihugu bafise ijambo bashikiriza abo batumye. Bisigura rero yuko wowe aho uri umukuru w'igihugu, ntubura umuntu aguhanura agira ati ubu tugeze aha, twofata ingendo iyi n'iyi. Amasoko ya leta, igihe wowe waramutswe igihugu, nta bintu wabona by'amasoko ya leta bigenda mu nzira zihize? Kiriya Mugabo gihe ingorane twari dufise zari nyinshi. Ngira ngo urazi neza yuko mu kiringo c'imfatakibanza twari dufise ibikorwa tujejwe cane cane. Burya sinashobora gukurikirana vyose cyangwa ngo ndavyirukange inyuma vyose, kubera yuko nta n'uburyo nashobora kubirongera. Kwari uguhagarika intambara, gutegura amatora, kuraba ukugena igihugu kizobandanya. Ndabihejeje ngaca ntanga isano. Waba uvuga ngo wari kizimyamoto nka wa wundi? Oya, sinovuga kizimyamwoto, ariko nari mfise porogaramu nahawe nibyo nategerezwa kurangura. Nico kintu nakoze kandi narabihejeje. Urabona nari mfise washaka amezi 18 nagomba gukora. Wavuze yuko narengeje imyaka 2, iminsi amezi makeya. Bijya byatewe nuko hari ibikorwa bari baranshinze ntari bwaheze. Urazi yuko amatora ntiyari bwahere, kandi n'uwo mwanya si jewe nawiha, nawuhabwa n'ujya mugwi ujejwe gutegura amatora, naho nyene akabanza kubishikiriza abakuru b'ibihugu vyo muri aka karere. Nuko vyagenze. Harya rero Burya irya tariki si jewe nayigenye, nujya mu gwiseni wayigenye i Kampala, ku buryo n'ico gihe naciye mboneraho gutumira aba. Warinze ugenda rero intwari ibereye itaratsimbatara. Ega n'ubu turacayishaka, n'ubu tukiriko. Ico kibazo ntigihera. Ico Kamaho. ntigihera. Kamaho kuko Ntigihera. N'isi iguma igenda, ibihe bihe ibindi, urumva haguma hakenewe intwari ibereye. Silvestre Ntibantunganya, hari amatungo wagaruje kiriya gihe wari kizimyamoto? Banza utange insiguro nziza ku ntwari ibereye, kuko numvise uriko urabivuga womengo hariho nk'ubushikiranganje bw'intwari ibereye, nibwo buca bugenda bukaza burakontorora ko intwari ibereye. Ikintu ca mbere gikomeye ku bushikiranganje nk'ubwo, je ko ndavyumvira, buza kwigisha ingene intwari ibereye itezwa kuba imeze n'ingene abantu baza kwigenza. Mugabo ukamenya kandi ko uko intwari itunganije, hariho izindi nzego rero iyo hari abaciye kubiri ziheza zikabakurikirana, ni urwego rw'ubutungane. Nagira ndakubwire. Sinzona ndabibwira ejo turi mu nama hariya mu Kigobe. Igihe nari nahungiye muri ubuserukizi bw'igihugu ca Amerika ngaho i Bujumbura, inyuma yaho habereye kuntembagaza mu kwezi kw'indwi 96, twaraganira n'uwaserukira igihugu ca Amerika. Hanyuma umunsi umwe rero turaganira ivyerekeye inzego mu gihugu, abona jewe nkunda kuvuga urwego nshingwabikorwa bita leta, abona nkunda kuvuga inama nshingamateka. Aca arambwira ati: "Urabona ga perezida, icavyishe iwanyu," ati, "umengo urwego rw'ubutungane bw'ubucamanza biva ku buriko aravuga nta kibanza bufise," ati, "kandi aribwo bufise ibanga rikomeye kandi buhabwa n'ibwirizwa nshingiro mu kugarukana mu nzira nziza uwo wese aciye kuri ntwari ibereye kurya itunganijwe mu ibwirizwa nshingiro, mu mabwirizwa canke mu mategeko aryomokako." Aho rero ni ukuva yuko hariho ubushikiranganje kuri jewe, si ubushikiranganje bugira ngo nzoza ndaraba ngo vyanse bikunze ngo hari uko bitagenda neza n'ibiki. Burigisha cane cane abantu bakagira ingendo bagenderako. Uti rero wewe ku butegetsi bwawe hari ivyo wagaruye? Ngiye kukubesha ngo ndazi ivyo nagaruye, ndiko ndabesha, kuko kiya gihe Uburundi bwari bwinjiye mu kiringo nokwita yuko atazina noronka ndagiha, kuko urabona twari tuvuye mu ntwaro. Nta zina gifise. Yego, twari tuvuye mu ntwaro ubwa mbere zari za gisirikare, zaza ku butegetsi biciye mu nguvu za gisirikare. Intwaro za gisirikare zozo n'ubu zirahari. Wabivuze, turabigarukako. Nuko. Wabivuze kuri perezida Michael Micombero, wabivuze kuri perezida Bagaza, wabivuze kuri perezida Buyoya, turazi ingene bashitse. Ah, ingene Mugabo bashitse. 93, urazi yuko bwari wayo bwa mbere inyuma y'izo ntwaro zije, Aba Abarundi bongera guhamagagwa, bakemererwa bo nyene bakitorera uwuzobaja imbere. Ni naco gituma mbere igandagurwa rya Ndadaye ryateye ingorane mu gihugu, kuko abenegihugu bumvise bati: "Uyu muntu twitoreye baramugandaguye," bacabona yuko ijuru ribugamyeko. Nibaguye ko. Ribaguyeko. Barabura iyo bava n'iyo baja. Rero kiya gihe intwaro byari bigoye no kumenya yuko uri ngaha canke hariya yemera intwaro. Jewe nk'umwaka nanditse, abantu benshi bakuvuga ngo ndakunda kwandika, umwaka nanditse ibintu naciyemwo, nkabivuga ido n'ido, atari ibyo kuvugira hejuru, abantu bazotangara. Aho usanga umuntu wamengo igihugu cabaye za mpene zo muci bwa busoro bwo muci, umwe wese ashaka C'ugusimbira hamwe. Gusimbira hamwe, umwe wese ashaka kugeza uko ashaka. Nico gituma mu bintu je nashira imbere mbere vyaje inyuma, ari vyatweretse n'inzira dushikako, kwari ukugira tuti: "Nta yindi nzira, reka tuganire n'abantu." Bamwe mukagenda kuganira mugo bafise umugambi wo gutega ngo n'akari gasigaye badendure, abandi bakagira bati: "Niho turonkeye ibituma turonka agahengwe." Buriya nivyo no kuba ku butegetsi bw'iwanje, uravyibuka, vyavuye kuko nari ndagiye gusaba abakuru muri kano karere, cane cane umukuru w'igihugu ca Tanzania be na mwarimu Julius Nyerere yakurikirana ivy'u Burundi, yuko bogira inama ku gihugu c'u Burundi bakadufasha. Hari ingingo zibiri nari nashize imbere, nababwira nti: "Igihugu kiri mu ntambara, murabibona, Abarundi baricwa. Hari aho bicwa n'inzego z'igisirikare ca leta, hari naho bicwa mbere n'ariko baragwana bandi bagwanira agateka kabo kandi n'ak'igihugu. Nti rero ico je nobasaba, zana inteko mu Burundi zikingira abanyagihugu. Ni hanyuma ivyo bibaye, muce muhamagara abantu bose bafise ivyo bavuga muri politike, ni n'abari kugwanda mubazanemwo. Umukuru w'igihugu c'ubu dufise yari kugwana, mubazanemo." Nabo nyine bazi. Nabo nyene baze, hanyuma tuganire ingene igihugu cotwagwa, mugabo ntidusubire mu vy'intambara. Ibyaciye bikurikira bica bituma ukugwa ku baciye butegetsi. Bagira bati: "Ntibantunganya, arasaze, reka rero tumukure, hanyuma ibintu vyigikaye neza." Rero ndagusavye nibaza urabaza. Warinze ugenda rero nawe intwari bereye. Ndagusavye nibaza urabaza. Je ntuze kumbaza ngo wagarukanye amafaranga angahe, canke ntuze kumbaza wubatse amashuri angahe. Eka da, uze kumbaza gusa. Uti wagenda umwera uca hirya gute gute gute. None ivyo biganiro wariko uravuga birashobora gutsimbatana intwari ibereye, ibiganiro? Ibiganiro biri mu ntwari ibereye. Turi Umurundi, turi Abarundi ngaha. Jewe nkura naragira impene za papa canke nkaragira inka sogokuru yari afise. Ubonye abantu bagemuye inzoga ahantu, narabona ingene abantu babivuga, bavuga bati: "Reka dukwirikire izo nzoga, tuze kuraba ijambo rizizanye." Nico gituma mu Kirundi baca umugani ngo umugabo ntavumba inzoga, avumba ijambo. Aba agiye kumviriza ijambo ryabizanye. Mu Kirundi rero, kandi no mu ntore werekirimo, ijambo ni ikintu gikomeye cyane. Ejo narumvirije mu biganiro turiko turagira, iyi mukuru w'igihugu yari yatumye ko narumvirije uwuserukira ishirahamwe ry'ibihugu vya Buraya avuga ati: "Ibi bintu birikora mu Burundi ni ubwa mbere biboneka ku bantu bahura gutyo." Bahujwe n'iki? Bahujwe n'ijambo. Burya ijambo namwe murayivuga kuri radiyo Isanganiro iwanyu, ko ijambo rikiza canke Ikica. canke rikica. Ijambo rero irikoresheje neza rirakiza. Guha ijambo umuntu rero niyo ngendo ya mbere y'intwaro ibereye. Mugabo kandi ukamenya yuko ijambo kuri uyu muntu si ukugira ngo yigire Kagame ruganda, aramenya yuko uko kugira ijambo kwiwe guherera n'aho abandi bashika batinda tutarafise ijambo, ukamenya ingende ugenda ubipanga neza. Uti rero hari ico vyaje mu ntwari ibereye, vyarabizanye nyene, kuko abantu bemeye bakaganira biraheza hakagira ikintu kiza kivamo. N'izi ntambara wumva zivugwa, naho wotsinda intambara ya gisirikare neza ukayitsinda, inyuma ya byose wongera kubitunganya ucisha mu ijambo, ucisha mu kumviriza abandi. Ukaronka ivyiyumviro. Yego. Ibyo by'intwari ibereye, nagenda ndagusabe ubirabe mu ngendo imwe. Bwa mbere ni ukumenya yuko ahari abantu haba urunturuntu. Igihugu rero kirimo abantu benshi. Kugira ngo ushobore kugitwara cyangwa gishobore kumenya iyo kija, harakenewe yuko abo bantu bamenya ukugene bagomba gutwarwa, n'ivyo bajejwe, ico umuntu ashobora kwita les droits et les devoirs. Nico gituma abantu bicara bakagira ati: "Mbega iyi ntwaro tugomba gufata igomba kuba imeze gute?" Niko kamaro ka demokarasi, niko kamaro k'imigambwe myinshi. Bavuga bati: "Jewe mbona yuko twotwagwa gutya, uwundi twotwagwa None gutya." Rindira mpeze. Hama rero ivyo ubihejeje, abantu bakamara kuvuga ati: "Intumbero dufashe niyi." Ikiba gisigaye nuko tumenya yuko icyo gihugu kiriko kiratwagwa muri iyo ntumbero. Intwaro ibereye rero ni intwaro yubahiriza ivyabo banyagihugu batowe. Bafashe nk'intumbero. Nivyo ugomba gufata nk'intumbero. Wumva ico gikorwa ntikijejwe umukuru w'igihugu wenyene, ntikijejwe kanaka, kijejwe abafise ico bajejwe bose muri ico gihugu, harimwo abashikiranganji, harimwo abo bose bagenda hirya no hino, n'Umurundi wese. None uno munsi niyihe nzira ntunganya ntwaro ibereye yozana intwaro ibereye mu Burundi twogenderako? None intwari ibereye niyi turimwo, urumva, kuko ariyo abanyagihugu batanze. Ubu rero hasigaye niki? Nuko abajejwe iyo ntwaro hejuru, guhera hejuru kumanuka, yuko igenda ikurikije ivyo abo banyagihugu batoye, kubera yuko nk'uko nakubwiye hari abantu haba urunturuntu. Ni ukuvuga yuko mu Barundi, haba no mu bategetsi, hariho bamwe bamwe batabikurikiza. Ariko Abo rero batabikurikiza nibo tugomba kwama turiko turatosora kugira ngo ya ntwari ibereye ikurikize. Ariko ibi bintu mwavuze vy'uruhara rw'ubutungane, mwibuka n'umukuru w'igihugu hageze akagenda kuririra mu butungane, aho Abarundi baguma barira. None wumva iyo nzira iyo? Je nagira ndakubwire yuko imbere yuko dushikira iyi ntwaro ya demokarasi yo gutora, jewe sinemeza yuko ziriya ntwaro twari dufise mbere ari intwaro zibereye, kuko zari intwaro z'igikenye. Zari intwaro z'igikenye, ntizari intwaro Zaryogora duhure. zibereye Abarundi. Iyo tuvuga twebwe tuti turi mu ntwaro ibere, ni intwaro twebwe twemera kandi twahisemo. None ubu ntabahohoterwa? Ariko barafise aho bitura, barafise aho bitura, barafise n'uwo bitura. Hariho n'amategeko abigwanya. Ni hajya nakubwiye nti abantu, ahari abantu ntihabura uruntu runtu. Hari igihugu urabona kidafise abasoda? Hari igihugu urabona kidafise urwego rw'ubutungane? Hari igihugu urabona kidafise nk'igipolisi? Ni rwa runtu runtu ruba mu bantu, gucungera kugira ngo ya ntwari ibereye yamye me ifata wa murongo abanyagihugu batoye. Birashoboka yuko hirya na hirya y'ejo abanyagihugu bagira bati: "Uno munsi iriya ntwari ibereye uko twari twayifashe, reka duhindure, tuyihe iyi nzira." Icyo gihe uca uhindukira na wewe ugaca ufata iyo nzira. Ari nacyo gituma namye mvuga nti abantu bagomba kumenyera intwari ico arico. Ni ukuvuga yuko uno munsi niba wewe wari wavuze uti: "Jewe ndabona intwari ibereye ari iyi," ariko abanyagihugu bakagira ati: "Hagufata intwaro ibereye nk'uko Yozefu cyangwa umugambwe kanaka wabivuze, fasha iyi," nawe utaye utemera iriya, cukata ufata iyo, kuko niyo abanyagihugu bafashe. Ntuzohaguruke ngo ubandanye uvuga ngo: "Jewe intwaro nashaka si yoyo, donc ntibereye." No ibereye nijya ntihajya ndavuze nti muyifate washaka yuko ari dictature udashobora kuyikura, kuko niyo abanyagihugu bahisemo. Rero uriko uravuga intwari ibereye, tuvuga ati: "Ibereye gute? Ibereye nde? Ibereye aho abanyagihugu batoye?" Nashaka kubanza kukubwira, nibaza yuko ndiko ndakumviriza umenga ntitwaba dutegera kumwe icitwa intwaro. Igihugu ni igihugu kigenda, si igihugu cama gihagaze hahandi. Umwe wese ashaka ko ubuzima bw'umwenegihugu butera buja imbere. Hariho rero intumbero iyo tuja. Mbega turiko duca ahakwiye? Abenegihugu bariko bagenda ahakwiye? Ni ukuvuga mwebwe abarongozi muriko mubajana ahabereye abenegihugu biyumva ko ari vyiza? Bitunganijwe gute? Ico ni ca mbere. Burya intwari ibereye None niyo muriko ni ukuvuga muratujana? Ni ingene igihugu kiriko kirarongorwa, kiriko kija hehe. Urumva rero ico gihe nakubwiye, nk'ubu baravuga bati: "Mu Burundi twebwe dushaka yuko amatora." Urabona nk'ubwa mbere bavuga bati amatora y'umukuru w'igihugu, ikiringo c'umukuru w'igihugu kimare imyaka 5. Mugo urabona mu nyuma bavuga bati ikiringo c'umukuru w'igihugu kimare imyaka 7. Utegereza kubisigura abantu bakumva bati: "Ego nivyo, umwaka wa mbere uba ari nk'imfa gusa, kuko ni ugusubira kwegeranya abantu." Urabona inyuma y'amatora abantu baba bameze nk'abasanzaye. Abasanzaye. Hanyuma umwaka wa mbere no kubegeranya, umwaka uhereza nawo ni uwo gutegura amatora. Kandi urumva haba hari imyaka 3. Imyaka 3 woca uvuga ngo wakoze iki? Rero nkajya abantu barabitegereye, baravuga bati: "Reka turondere ingene haboneka imyaka 5 y'ibikorwa koko umuntu ashobora kuvuga ati narakoze iki." Ari ku Kiza kivi. kijana. Urumva rero intwari ibereye niyo bariko baraja. Nico navuze nti hariho abantu rero baca bumva ngo intwari ibereye ngo nibiturire, intwari ibereye n'akarenganyo. Intwari ibereye mu bisanzwe mwatunganije neza, hagaca haba abarongozi rero koko bariko bakora mu ntumbero y'intwari ibereye, ivyo biturire ntibisubira, ako karengane ntigasubira, ubunebwe bamwe bahembwa batakoze ntibisubira, kuko ni biri ubwoko bwinshi. Ariko hari Rero, ibintu hariho igihe bavuga nti we hari ngira ngo ntubitegera. Je numva ivy'intwaro nawe vyavaye kugora. Bava bincanga. Kuko nk'ubu wewe urumva mu mutwe wawe uzi yuko ngo ubu hari intwaro ya gisirikare. None Intwaro ya gisirikare ni iki? Nagira ngo intwaro ya Kugira umenye intwaro ya gisirikare ni iki? None Ni umukuru ukuvuga iki? w'igihugu Ni intwaro igisirikare kiza kikaba arico gishiraho ingendo abarundi bategerezwa gucamwo ku nguvu, ku nguvu. Ako kantu ko ku nguvu karinda kujamwo. Uvuze intwaro ya gisirikare, ureka kuntwara gisirikare. Urumva umusirikare ni caha wase, urumva ubugumutse, urumva ni Ako hamwe bava mu intwaro za jyogora duhure, nizo ntwaro z'igikenya. Ako hajya hari Igisirikare baba bashatse kuvuga igikenya. Ako hajya umukuru w'igihugu ari umusirikare, mushikiranganje wa mbere akaba umusirikare, abo bose abarongoye inama nshingamateka, abarongoye, ugasanga n'abasirikare, harabura igihe kovyuka ka gisirikare. Nk'ubu ngira ndakubaza ikibazo kimwe. Eh. Umusirikare afise uburenganzira bwo kwitoza canke ntabwo afise? Rero nagira ndakubwire ko umusirikare ni umwenegihugu mu bandi. Imbere y'uko umusirikare uba nawe wari umwenegihugu, wari umusivile, hanyuma ugenda muri rujya rwego kugira ngo uje gufasha igihugu mu gucungera umutekano wawe, mu kuguma uri wa Murundi. Umusirikare rero ikintu kimwe bamubuza kudahengamira ku ruhande uru canke uru, kutaja mu mugambi uwu canke uriya. Nico kintu ca mbere kibujijwe ku musirikare. Muga naho bibujijwe yuko umusirikare ashobora kuvuga ati: "Jewe nigenga ngiraje kwitoza." Ashobora kuja kwitoza ku giti ciwe, muga ari umusirikare ntashobora kuja mu mugambwe. Mugabo arashobora kuja kwitoza ku giti ciwe, kandi Abarundi bari mu migambwe itandukanye bakamutora. Ivyo rero nagira nkubwire, ntuzubone ngo ko umusirikare ngo ari we ari ku mutwe ngo vyerekana ko ari igisirikare. Raba Uti ingene igisirikare ni ingenzi. Intwaro rero nico ariko arakubwira: raba amategeko agenga ingene Abarundi bariko baragenda, ameze gute? Ni mabi, ni meza? Kumenga ntahana. Nk'akarorero, nk'iyo hari amategeko avuga ati hariho umuntu w'igihangange atawukorako, iyo si intwaro ibereye na gatoya. Kandi urumva nta giturire kirimwo, nta hapfe kuba umuntu ashobora kuja hejuru y'amategeko, ubwo nyene intwaro iba yapfuye, kuko amategeko bose bategereza kuyakurikiza. None ubu nta bihangange ngaha byibereye aho? Ibyo rero nivyo rero turiko turagwanako, tuvuga tuti mu Burundi itegeko niryo rikwiye kwiganza gusa, ryiganza. Kera rero, kubera iyo ngeso mbi yari yarabaye, igihugu yatwagwa mu gikenye. Ega hari n'umuntu abonye umugenerale, naho yomufatira ikintu, aca avuga ngo: "Reka data wanje," Ati, ngo bitandiko ndeha ngo aho ari ibaza ari umutsitaye, akaba ari bagusaba ikigogwe. Hariho abantu usanga kubera iyo ngeso yari yarabaye mu gihugu, uno munsi hariho abataranamenya ko vyahindutse. Nico gituma rero wewe urashobora kubona ngo umuntu yigeze igihangange, mugabo arenze ahantu ukabona aciye aja imbere y'amategeko. Kandi rero n'ubutegetsi, nico gituma Rwagasore yavuze ati ahatari ubutegetsi nyabwo igihugu ntikigira iteka ritekana. Iyo hari ubutegetsi, ubutegetsi ni ukuvuga ni amategeko, hagaca haba indongozi rero zikurikiza amategeko uko ari. Niho rero mbere hajya nivuga nti hajya yarahejeje kuvuga neza umushinge nyakuri w'intwari ibereye, ubutegetsi nyabwo. Hariho abantu bazi nka jewe, ndi umutegetsi, jewe nserukira ubutegetsi, je ndi umurongozi, kuko ubutegetsi we nk'ubu turavuga, erega ubutegetsi dufate gute? Ni mu Gifaransa n'ibirya bita régime. Nk'ubu ubutegetsi bw'igihugu bw'u Burundi ni ubutegetsi bwa repubulika. Repubulika bivuga iki? Burya repubulika ni intwaro rusange, ni ibintu byose ni rusange. Harya ni abantu ntibazi no gutandukanya, bavuze ngo umwami, ngo umukuru w'igihugu, aho batandukaniye: umwe acungereye ibintu vy'igihugu vyose ku neza y'abenegihugu. Umwami nawe, harya umwami aba ameze nka nyenevyo. Umwami niganza asabwa. Aba ameze nka nyenevyo, kuko uribuka kera umwami yaraza akavuga ati: "Harya ndahakugabiye." Ati ibyo byari hariya bimwake bije kwa Mugabe nabi. Umukuru w'igihugu harya ntashobora kuvuga ngo we nakawe ngo ndagukuye. Akakunyaga akagabira uwundi. Itegeko niryo rishobora kuguha kugufatira ingingo, mugasa umuntu afata ingingo. Intwari ibereye rero ni ukuza turategera bwene iyi. Mu bintu by'intwari ibereye, hari igihugu mubona twokwigana, haba muri Afurika canke mu makungu? Agatwego gaciye kakwegura Ni ko igihugu kwigana. Ni igihugu cyose uko kirafise Kirironderera ingene kirongorwa. Igihugu cyose hariho, none ntubona ko hariho ibihugu biri mu ntwaro ya cami, n'ibihugu biri mu ntwaro ya repubulika, n'ibihugu umukuru w'igihugu usanga atanamenyekana? Hariho ibihugu urondera ngo mbe umukuru w'igihugu Ari. uno munsi ni Ninde? ukamurondera ukamubura, ukaguma ubona umushikiranganje wa mbere. Hariho ibihugu nko bugiye nko mu Busuwisi, nko babaza ngo umukuru w'igihugu cy'Ubusuwisi ngo ninde? Kubera n'abantu indwi, umwe atwara umwaka, ku buryo bateba bakavyibagira, kuko urumva barakiranwa kandi ntibarinda gusubira mu matora. Ikiringo nica abantu indwi giheze bagenda bose. Urumva rero igihugu cose nico citunganiriza intwaro yacu ibereye kuri ico nyene. Nico bavuga nti tuze turabitegera. Nabonye Perezida Ndayizeye agatwengo kaca kamwegura, mbagiye ko hari igihugu twokwigana. None ntibishika umuntu Oya, igihugu oya, kikaraba pe. ingendo kiti Mudasangiye ingendo imico irabereye. erega ntimujanye Urumva. musangiye imico n'imigenzo. Igihugu, wewe iyo ufise intwaro ubanza kuraba ivyo abanyagihugu bawe bakeneye. Nibyo urabira ko kanatsinda. Twebwe mu ngendo twafashe, si wewe ubategeka ibyo bagomba gukora, nibo bagutegeka. Urashubaha proposition muri bijya by'imigambwe n'iki, ariko nibo bahitamwo ati: "Genda ukora ibi." Wewe rero uba uri intumwa, icyo bita umusuku, ariko ubu niko Perezida, bimeze. ntibantunganye, ntidushobora kwigana, nta gihugu dushobora kuvuga tuti turavye ingene bitunganijwe, irya ngendo twoyirahura. Oya, banza urindire kuko Je ndibaza yuko duhava dusanga mbere twavuze ibidakwiye ku vyerekeye intwaro ibereye, kuko intwaro ibereye ntiraba gusa izo nzego nkuru z'igihugu ubu dukunda kuvuga, haba urwego rw'umukuru w'igihugu, haba urwego Nshikiranganji. Nshikiranganji canke Canke nshingamateka. Nshingwabikorwa n'amashingamateka n'ibiki. Intwaro ibereye namwebwe hari iwanyu mu kumenyesha amakuru itezwa kubayo. Intwaro ibereye no mu miryango itezwa kubayo. Intwaro ibereye ubu no mu mashirahamwe aba Amakoperative amakoperative canke y'iki usanga itezwa kubayo. Uzorabe iyo bariko baravuga ico kintu bita mu Gifaransa bonne gouvernance, ntibagumya ngaho gusa. Iteza Nitwabwira Abarundi yuko intwaro ibereye ari uko gusa umuntu yagiye gutora akazana abatowe bikaguma ngaho, tuba tubesha, kuko n'uwatowe inyuma kugira ngo yerekane yuko yategereye ico intwaro ibereye, araheza akemera ko bamwe bamutora bafise uburenganzira n'ubushobozi bwo gukontorora, byo kuza barakurikira uko ivyo yemeye abikora. Ico bita mu Gifaransa redevabilité ni ikintu gikomeye cyane rwose. Hanyuma bikaba aribyo mbere biheza bikaza inyuma mu kugenda bavuga bati: "Uyu muntu koko yarategereye iby'intwaro." Agasuzuma ngene agamburukira bamushizeho. Ego, ico n'ikindi. Ica kabiri, wabuze intwaro ya gisirikare. Ica mbere cyo babivuze, umusirikare n'abakiri mu gisirikare, menya ubwa mbere ko ari umwenegihugu nk'abandi, haba mu Burundi, haba muri Israel, haba muri Amerika, umuntu nk'abandi. Icya kabiri, uzogenda urabe mu gihe ca none hari ibihugu bitari bike n'Uburundi burimwo, usanga hari abahoze mu gisirikare bagira politike kandi bikomeye. Igihugu bikunda kwibonekezamo cyane mbere gusumvya ibindi ni igihugu ca Israel. Uzogenda ufata urutonde rw'ababaye abashikiranganje ba mbere muri Israel, uzosanga benshi barabaye abasirikare. Aha rero ico kwama umuntu ashigirako ni ukuraba uti: mbega ko Abarundi, dufate Abarundi dufise ibwirizwa shingiro twese tugenderako kandi tuza kubaha, ritegekanya gute yuko umuntu ashobora kuba umukuru w'igihugu? Ukaraba yuko uyabishitse ko yavyubahirijwe. Nko mu Burundi, kugira umukuru w'igihugu wari umusirikare, ubanza kuba mu gisirikare, hanyuma rero ukaja kwitoza nk'abandi. Ushobora kwitoza utarimwo, kwitoza ku gatwe kawe, kuko ushobora kwitoza ushigikiwe, ugashigwa imbere n'umugambwe. Igihambaye nuko utari ukiri mu gisirikare. Mugabo nta na hamwe ibwirizwa shingiro rivuga yuko uri mu gisirikare no munsi canke mu gipolisi adashobora kuba umushikiranganji wa mbere. Nta na hamwe ibwirizwa shingiro vyanditse. Nta na hamwe ibwirizwa shingiro handitse yuko uwigeze ku rugamba, haba ko dukunda ko turiko turavuga Burundi, haba igihe hari abavuga ngo bava kuri leta kera, ababita abakomago bakiri mu Rwanda. Ni kubera bari barongowe na bikomago. Haba abavuye rero muri rya mihari ya Rwana, warabiciye muri kazi y'igihugu. Abo uvugaga nabo. Mugabo nta na hamwe hari mu ibwirizwa nshingiro babuza ngo ndashobora kuba umukuru w'inama y'amateka, ngo ndashobora kuba iki. Cugaruka rero ingene uza kuraba ko bagendera kuri wa mugenzo ukomeye w'intwari ibereye, ntuza kubiraba gusa nayo yavuye ivyo ugenda uraba gusa ko ibwirizwa ryubahirijwe. Ryubahirijwe. Uti rero hari igihugu biva ku muntu araba mwebwe muri mu bamenyesha makuru canke mu bantu bagira ivyerekeye kushakashaka, hari abo usanga bagira bati: "Dutanga amanota ku intwari ibereye kuri iki canke kuri kiriya." Mugabo wewe uraba igihugu, icambere uraba uko igihugu cawe cifashe. Nitwashaka intwari ibereye mu Burundi, tukagira ngo reka tuze kwigereranya n'Abanyamerika, uzo uri kugera kwikorera umuzigo udashobora kwitura. Uraba gusa wewe aho ugeze, kandi umenye naho twofatira kuri ibyo gutora n'ibiki. Intwari ibereye wamizako, ni kwa kuri mu Kirundi tuvuga ngo utosora ifuku yamizako. Wamizako ugenda wubaka uno munsi Intambwe ku washikiriye ibi. ntambwe. Hari naho ushika ukaraba kubera imigenzo. N'ukwemera kw'abantu, hariyo abantu bashobora kubangamira intwari ibereye kandi bari mu bihugu wogira uti ibyo bitego intwari ibereye birateye imbere gusumvya ahandi. Je navuga Amerika, raba Amerika uno munsi, urabona yuko hariho ibibazo abantu bagenda bibaza. Raba Iburaya uno munsi, hari ibibazo abantu bagenda bibaza, na cane cane baravye ingene ubu ugiye kuraba akarangamutima abariko ubona ko ariko baraduga kubera ibibazo Uburaya bufise, nabo bita muri extrême droite, mugabo ugasanga benshi ntibavyemera. Igihambaye rero no kumenya yuko uri kurubaka intwaro ya demokarasi, uri kurubaka intwaro ibereye, ugira uti nzokwama nkora kugira ngene ntera imbere. Uwo gusubiza inganji uno munsi utoboka uri kizimyamoto, ikintu woshingira ko kugira ngo intwari ibereye ikwikize mu Burundi cyo biki? Nakubwiye nti wa muri kurabizako sinoza kuvuga ngo uyu munsi je nugira, nakubwiye nti ikintu nshira imbere gose ni uko umwenegihugu ahari yumva ko atunze agatunganirwa. Ikibazo c'amahoro mu gihugu, nta nahamwe uzogira ngo nzogira intwari ibereye amahoro mu gihugu atariho n'akajagari. Amahoro ava mu nda. Hariho amahoro ava mu nda, mugabo hari n'amahoro kandi ava ku kubuza ikizana ibi twita intambara. Umudurumbanyi. Umudurumbanyi. Kandi ico kintu abantu barakunda kugikinisha. Nta gihugu kirimo umudurumbanyo uzogira ngo ni intwari ibereye. Ica kabiri, kugira ijambo rero mu gihugu. Wumvise na perezida neza ariko aravuga ivy'amatora byagiye gushoboka neza tumaze kubona ko twahejeje ibibazo by'intambara. Na perezida mukuru w'igihugu yabivuze, ubaze kubona ko intambara yaheze. Ubu rero aho tugeze no munsi nuko niko ndasubira inyuma, turiko tugira tuti rero ya ntwari ibereye ubu ivyankenerwa kugira ngo dushobore kuyishira imbere biriho, twogenda gute? Ejo urashobora kuza ukagira uti aha harakenewe gusumvya. Ndashobora gutangurira mbe ndi ntotangurira iwanyu mwebwe bamenyesha amakuru. Muri mu ntwari ibereye, murabitegera neza. Narabimenyesha amakuru. Nta bamenyesha amakuru ushobora gusanga yambaye umwambaro gusa, mugabo ku mutima Ari kw'izina. Mugabo ari kw'izina, mugabo ku mutima ari kindi. Ugiye kureba n'ivyo mwandika canke ivyo Akarangamutima yarataye. Yarataye, ari kindi. Kandi uzi yuko umenyesha amakuru akazi kiwe, ndakura baje rero ukuri imbere yanje, nkakunda ko wambaye iryo koti, nkabona ko wambaye iyo karuvati risa n'iryirabura, nkabona ko wambaye akantu waceze mu mufuko, ngiye kwandika Gasa n'ishati. Gasa n'ishati. Ngiye kwandika ni Jerome twahuye mu kiganiro yarameze ukuntu uko, nkabivuga uko. Harashobora kuza ikibazo bati mbega Jerome iryo koti yarikuye hehe? Nkarondera aho rero nkagira ico bita mu Gifaransa investigation iyo yabikuye. Mugabo sinshobora kuza kwikurira mu mutwe ngo ndumumenyeshe amakuru. Uca ku masoko y'inkuru. Rero iwanyu naho nyine harabikora. Aha mbere bimwe navuga nti turiko turavuga ivyerekeye intwari ibereye, ntituje gusa ku ntwaro izi twita institution, tuze turaraba dahandi kuko burya mu buzima bw'igihugu muri rusange. Mu gihugu eko niho ushobora ukumva yuko mbega buriya jewe ubu barampaye ngo kurongora umugwi witwa Comité National de Dialogue Social. Muri ivyo ijambo nk'abantu bari mushanga bakeneye niriye ni ijambo ryo kumva yuko umukozi afise kugira ico avuze ku buzima bwiwe, ari aho akorera muri leta, ari aho akora mu mashirahamwe yigenga. Kuri we intwaro ibereye aho akunda kuba ariho naho. None kuri abo bakozi nyene ko bavuze uti umwungere mwiza arazi iziwe n'iziwe zikamumenya, ubu aba twa turusho two mu mpera z'umwaka twahagarikwa kugira ngo banze batwike ubavubi, ubu abakozi bo mu mashirahamwe bakwira amashirahamwe ubu ntibidoga nta ntwari ibereye? Bari oya, reka ndakubwira noneho. Bizirikiye he ko hari ahantu? Twaye noneho aho je nshobora kwishura neza. Ubu barafise aho bashobora kuza kuvugira ico kibazo bakaronka inyishu. Kandi ngira sinzi ko ubibona neza, kuva mu mwaka w'2009 hamwe hari imigumuko myinshi, grève nyinshi, haraheze imyaka 2. Inyuma abakozi, abakoresha barabona bati two kwisubirako. Baragiye baraganira, barashika aho bemeza ico bise mu Gifaransa "Charte nationale de dialogue social". Bemezanya yuko ibibazo byose bogira mu kurondera gukomeza amahoro mu kazi, bogira aho bazabahurira kugira baze barabiganira. Wavuze rero ivyo vyerekeye Abakozi ba leta bararonse icyo turusho, baratunganirijwe. Yego. Mugabo abakozi bagengwa amategeko adasanzwe, bajya baba bafise ayandi Amategeko masezerano, adasanzwe, ushatse kuvuga? Amasezerano yitwa statut spécial, uno munsi baracidoga. Oya, kwidoga ngira ko ora kutamenya, kiretse niba amakuru mfise atarayo. Buriya iki kibazo cerekeye ibi bavuga ngo kuganisha imishahara byavuye ku biganiro jewe nyene bari bansabye kugirisha hagati y'abakozi bo mu bushikiranganji bw'amagara y'abantu. Hanyuma baragira ibiganiro na leta, barashika ku bumvikanye ku by'imishahara yabo, uturusho n'ibiki. Inyuma bateranije byose mu bundi buzi bwa leta, basanga abantu b'abakozi bo mu bushikiranganji bw'amagara y'abantu bari ku mishahara iri hejuru. Niho rero baza bati niburi iburi muri utu tuvuga byo kuganisha imishahara, tugere ku mishahara y'abakozi bo mu bushikiranganji bw'amagara y'abantu. Hari ibyo bumvikanye byinshi. General n'ejo bundi hari uwambwiye ati twarabiganiriye neza, ngo barabyandika neza hirya no hino ko bavyumvikanye ngaha. Mugabo hariho nabo usanga bavuga bati ko tumaze kuvyumvikana rero, turabe yuko ata kintu coza kigira akarusho gusumvya uwundi kubera imirimo akora. Mugabo ubu je numvirije, ndabifashe muri rusange, numvirije nta bantu bidoga cane bagira bati ibintu vyagiye mu buryo. Barindiye guhembwa, mugabo barafite ibyo basezeranye. Urumva birategekanywa, turi kumwe n'umukuru w'igihugu, arashobora kubikubwira. Perezida Ndayizeye agatwego karamweguye, sinzi ko Mu byerekeye iterambere, umuntu yama ashaka kuduga. Urabona igihe umuntu akubwira ngo ayo mfise arakwiriye, uramubona nawe ubwawe. None jewe Ibyo twabye tuganira jewe mu birumvikana. kanya. We birumvikana na Batarakwira. jewe birumvikana. Nawe we. N'uwundi biru nye none. Yego. Nawe n'abandi nyene ngo n'abandi birumvikana. n'abandi Nawe nyene Nta n'umwe birumvikana. ataguma arondera, uwo ari we wese ararondera haje muri Oya, byanka ndondera. Urumva atavuga ko nawe nyene vyumvikana ko Byanka babandanya. ndondera. Nico gituma iterambere ntirihera, twama muri ubwo. Nico gituma hajya natwenze, kuko naho baba banezerewe uno munsi cyangwa bavuga ati twumvikanye ibi, ntiwibaze ngo biraheze. Oya. Uzoguma ubahuje wo gusubiza inganje no munsi. Ntibikunda, ndashaje. Oya, Abarundi bobishaka bati turayigusubije. Ndakwisavye. Hariho ikintu uvuga uti noshira imbere. Ndisaze, dukundane Abarundi, dukundane. Urabona Umufaransa iyo afise ingorane hanze, ntibavuga ngo ni umukomuniste, ni uwa droite, ni uwa gauche, bose birukira rimwe turiya Mufaransa atahe. Natwe Abarundi tugomba gufata iyo ngendo, tugakunda igihugu cacu. Reka mpeze, wowe urahutagiye. Oya, narindiri. Urumva, dukunda igihugu cacu. Bwa kabiri, dukunde iby'igihugu cacu. Dukunze iby'igihugu cacu, tukamenya kwama turiko turabungabunga iby'igihugu mu ngendo yose. Twaranabivuze no mu nama ejo. Ni ukuri turagenda, kuko ubwo busuma, ubwo ibintu byo gukora nabi, ibyo byose birahera. N'ibi bibazo byose by'imishahara turagira igihe tukumvikana. Igikuru ni uko haba izo cadre zituma Inzego muhuriramo zituma mukabiganira. abantu bahuriramo bakaganira, bagatorera inyishu. Ariko ikintu nyamukuru, dukunda igihugu cacu, kuko ndibaza yuko iyo abantu bavuga ati Abarundi duhindura ingendo, nivyo barabivuze cyane. Duhindura ingendo, nivyo. Buri muntu ahari, uri umunyamakuru, kore utohoze, utange amakuru nyayo. Uri umuntu azi kwiruka, baguha uburyo ushobore ugende wiruko winjiza amafaranga. Uri umukozi, ugomba gutanga ikori, uritange utitangiriye itama. Abarundi bose baronke uburyo bwo kubaho, uburaro n'uburamuko. Perezida yavuze ko Baronka. igihugu kidahagarara, tuguma tugenda. Kiguma kibandanya n'ubundi. Ubu mwebwe igihe mwava mu mabanga. Hariho ingingo itekanya yuko muca muja mu nama nkenguzamateka. Kuba abahoze batwara igihugu batakiri mu nama nkenguzamateka, hari ico duhomba mu ntwari ibereye? Ibyo ari byo byose, ntitubuze ico dukora. Ico ni ca mbere, ntitubuze ico dukora. Bwa kabiri, inama nshingamateka ibandanya ikora. Inama nkenguzamateka. Nkenguzamateka ibandanya ikora. Jewe ntacyo bintwaye, yari intumbero twihaye kiriya. Ariko ivyo mwaterera ubu vyarakamye ku buryo ata muntu yogira ati twubakamisha kandi. None kubera icyo ushaka yuko twama dukora ikintu kimwe, ntidushobora guhindura? Jewe ntibingwa nabi, icyo ngwa nabi n'igihe nobura ico nkora. Ntibantunganye babakuye mu nama nkenguzamateka, ntacyo twahombye canke mwe ntacyo mwahombye? Harabura urabona yuko nk'ubu abantu yakenewe, hari ico yofasha barinda kugira ngo naco mu nama nkenguzamateka canke imbere yuko tuja mu Ariko nama n'urwego Ubu ntariko arakora. Ariko rujya rwego nabwo, rujya rwego rw'inama nkenguzamateka Akora ibikomeye ahubwo mbere. Rujya rwego mu guhagarara intwari ibereye, ntubona ko rufise nk'urwego rufise ico iramutereramo muri hariya? No kuraba ibintu byose igihe vyiziyeko. Bijya byo gushira abakuru b'igihugu mu nama nkenguzamateka byavuye mu biganiro byabereye Arusha, hamwe abantu bari barondera nyine tuja mu buryo. Bati Kuri ubu inararibonye. Bakibaza bati erega twavuze twese, twagiye tuvuga abakuru b'ibihugu twagiye turonka muri kino gihugu benshi ingene bari baje. Erega burya hariho n'ikintu citwa yuko guhoyahoya buhoro buhoro kugira ngo ntibikubere ingorane uriko uratera imbere, ukagira uti Ni nko kwiyaga mu jisho. Wanga gushingamo inzara. Uti reka ndamureke agende mu nama nkenguzamateka ntiyumve ko twatereranye. Mugabo kandi ibyo biva ku muntu uko ari. Jewe ntibantunganya. Nakubwiye nti nshira imbere ikintu c'ijambo, mba mu nama nkenguzamateka cyangwa utabaye, mba mu Kamenge, mba hehe, iyo hari ikibazo nkagira ndafise ikintu nshaka kukivugako, ndakivuga. Sinkeneye kuba ngo ndi umukenguzamateka. Kandi buriya ijwi ryawe mu nama nkenguzamateka, iyo hageze nko gutora, sinzi ko hari ibintu byinshi bihindura. Ariko Reka mu vyiyumviro, guterera ivyiyumviro. Reka ndaguha akarorero washaka. Nk'inararibonye. Reka ndaguha akarorero nyine. Twari kumwe na Perezida Ndayizeye, hari igihe bazana uwo bari baje gushikiriza nk'icegera c'umukuru w'igihugu, hanyuma rero ukabona yuko hari ibibazo abakenguzamateka bibaza. Harashika naho abakenguzamateka b'umugambi uri ku butegetsi CNDD FDD babahamagara hariya kuri Bagira umubonano permanence, w'iwabo. Kugira bababwire ingene batora. Baraza baratora, jewe sinatoye. Oya, naratoye mugo sinavuze Ntiwamwemeje. Navuze ngo namwemeje. Haremezwa. Haheze amezi 3 barongera baragaruka bati wa muntu tukirimushaka, tugiye kumukura. Yego, hanyuma baraza Barazana uwundi. Barazana uwundi, baramutora. Reka ndakubaze, nari umukuru w'igihugu, nari ndi none ijwi ryanje ryahagaritse iki? Ari bazanye uwundi, ryahagaritse iki? Urumva rero igihambaye ni bimwe twavuga bikomeye. Igihambaye ni ukugira amajwi akwiye kugira ngo ari ibintu ushaka gucisha mu nama nkenguzamateka canke nshingamateka birengane. Uri umukuru w'igihugu naho bari nka ba bandi, ubugabo burihabwa. Ubugabo burihabwa. Abantu bazura bati naka apima iki, babonye uko yigenza. Umunzane bakurabira. Ego. Ntibazoza kugira ngo nuko ari umukenguzamateka ngo niho afise ico amaze. Hari ivyo twamaze imbere tutaranamenya n'ico ari cyo inama nkenguzamateka canke inama nshingamateka, ubwo bikaza bitera imbere. N'ubu rero warabaye umukuru w'igihugu, ugira uzoterera igihugu biciye mu nama nkenguzamateka gusa? Urabaza umukuru w'igihugu. Perezida Ndayishimiye, aba bantu basubiye mu nama nkenguzamateka nta karusho vyozana? Ega, mu nama nshingamateka none bose ntibangana. Mu nama nkenguzamateka. Ugira baravuga ko wari umukuru w'igihugu, uguma uri umukenguzamateka kugira n'abandi ari abakenguzamateka. Aje kubivuga neza. Ivyiyumviro. Urumva ubaye umukenguzamateka ni nkuko ubaza n'uwundi uti wewe ubaye umukenguzamateka nta karusho koza. Urumva rero aba ni nk'inararibonye burya. Je nuko aciye abisigura neza cane, je ciye ndabitegera kuruta. Hari ibintu bita guhumuza umuriro. Ugasanga ibintu biciye bigenda buke buke. Nuko turiko turahindura ingendo, burya no mu mutima wacu muzirikanye hari ibintu biriko birahinduka. Abantu baba bavuga ngo ntegerezwa kubiki, ntegerezwa kubiki. Rero mwene abo bantu urabagira buke Urabaha buke. Akanya. Ni nka kurya nyene gucuka nyene umwana bigenda buke buke. N'abantu ntibarategera neza kuja mu nzego, ngira ngo ivyo ari vyo umenga ni ukuja kurondera ubuzima. Abantu benshi bibaza ko ari ukuja kurondera ubuzima, ariko kuja mu nzego burya n'amabanga uba ugiye gukora. Kandi nico gituma je namambwira indongozi ko bakwiye kurara bicaye, badakwiye kuryama, wemera kuyajamwo ayo mabanga ubona kugira ukorera bene gihugu. Je n'ubu badufasha vyinshi. None nk'ubu yumvira yuko Perezida Ndayizeye hajya twamutumye muri mw'ishirahamwe rya Afurika ry'Ubumwe bwa Afurika, iyo atonze hajya bibaza ko ntumva yuko Uburundi butonze. None iyo atahaba, ninde afise igihagararo bari kwemera? Urumva akamaro aguma atumariye. Hajya aragenda, Uburundi bakabona Uburundi. Bati Uburundi turabubonye, burafise umuntu w'ijubunja. Urumva hajya ni ikimenyetso c'Uburundi, ni idarapo ry'Uburundi riba rihari. Urumva rero ivyo bakora ni vyinshi. Hajya nk'uwo yari umuntu, Perezida Ntibantunganya yatwaye Uburundi, iyo ariko arahuza abantu, iyo avuze baramwumviriza, avuga bati warazi utubanga twacu, kuko yaraciye ku nzego zose. Rero abantu ni ukumenya ico bajejwe, kandi ukaguma uterera aho uri hose. Ni ukuguma uwo ari we wese araterera aho, urasanga aterera igihugu kurusha mbere n'umukenguzamateka. Je ndi mu bantu twanegosiye bijya bintu, burya twahisemwo hajya nk'uko twari guhitamwo ahandi. Mais icari gikenewe nuko bagira ico bamara après. Niyo yari ingendo nyamukuru. Twosozera tutagarutse kuri rya jambo yavuga ati umwungere mwiza intama zose. Hariho ikintu Perezida Ntibantungane yavuze, kiya kintu cabajya abantu bari mu mashirahamwe atari abakozi ba leta, mugabo bari mu mashirahamwe yigenga canke afise ukuntu batunganirijwe. Yavuze ati ivyumvikanye barumvikanye, kumbure harakenewe ko agashahara kabo gasohoka, kajya tujya turusho two mu mpera z'umwaka. Ubwo bagumye batubitse uwavubi. Ariko je niyumvira ko navyo nyene nibaza ko mutabisigura neza, kuko jewe naje kugira ndabitegere neza, narinze kugirisha inama abaserukira arya amasendika kugira ndabitegere neza. Kuko ikintu ca mbere mu gihugu hategerezwa kubaho hajya bavuga bati ubutungane. Rega ubutungane si ubucamanza gusa. Gutunganiriza abantu, uvuga uti nta mwana n'ikinono, ukavuga uti Abarundi bose bangane. Rero mwese muriko mukorera igihugu, ugasanga uyu aragusiga kure iyo utibona, kandi ubona umenga ntiyarakwiye ico yari kukurusha, nticari kungana uko. Rero urabona ko ubu haramaze kuja umugambi mwiza wo kugira ngo barabe ingene ivyo bintu vy'ubusumbasumbane, umuntu yosumvye abandi kuko afise ikindi kintu koko afise nawe akora abandi badakora. Nico gituma mbere ntama ndiko ndababaza, mvuga nti none ibi bintu ni je sinumva igituma mwabitebeje, ni ibintu n'ibiharuro ubu nyene twoca tubikora. Hagiye igituma bahagaritse bijya kwari kugira ngo barabe yuko ni nka je navyise tukiri mu mashuri mato mato twariga bimwe vyo gusiganwa, ingene abantu basigana bazoshikirana ryari. Turaba rero tuvuze tuti, natanze akarorero nti ubu twese dushaka kuja Igitega, mugu wa mbere ageze Imuramvya kandi dushaka gushikirayo rimwe Igitega, novuga uw'Imuramvya acarindira. Tuvuze tuti ubu rero wewe w'Imuramvya, ko ariwe bashaka gushikira, niwe wa mbere acahagarara. Mwisaje rero ndavuga ko babikoze nabi. Ubu uje kuko ndabishira mu biharuro, ngira ngo ico gihe nuko ngira ngo bose bataca baraba jewe. Nuvuga hariho umuntu nawe yarageze Bugarama, uwarageze Bugarama ategeza nawe kurindira ugeze mu Kinama kugira baze bashikire rimwe Imuramvya. Nuva agenda buke buke ku buryo bazoshikira rimwe Imuramvya. Mugo Imuramvya we yahagaze akabarindira, uw'ibugarama bakamwongera dukeyi kugira agende buke buke baze bashikire rimwe, kuko hariho uwundi nawe ageze kwa Busigo yogira umuvuduko kugira ngo Akira ku ntebe ashikire kwa rimwe. Haruwa. Hari n'uwundi rero agitangura urugendo, nkurya yinjiye mu kazi uyu munsi, umva uwo aca aduga cane. Rero ico gihe bari kugenda bagaca bagashika bose Imuramvya, bashitse bose bakavuga bati ubu turi sawa, twese turangana, ngo rero tubandanye tugende rero Igitega. Ingorane rero yabaye waciye umenga bose babafashe kumenga bari ico kimwe. Uw'Imuramvya arahagaze n'uw'Ibugarama aca arahagarara, ntivyari kugenda uko. Mbere niho ndiko ndavuga nti je narya amahera bavuze ngo bizomara imyaka 10, ntaco mbona bashingiyeko kuvuga ngo bizomara imyaka 10. Gute? Ni biki tuzokora muri iyo myaka 10? Niho rero navuga nti duharure ibintu bimwe muri irya politike y'imishahara. Ica mbere ni uko hariho ivyo bategerezwa gusa bose. Uri wewe uri muri sasi, iyo diplôme baravuga bati hariho part bayita part indiciaire, aho bavuga bati diplôme iyi naya a. Bakavuga bati par emploi, bakaraba wewe uri ukora iki, bakagiha amanota, n'amanota mbere atangwa gutya, baza batanga amanota. Hakaba baha amahera kubera ingene umeze, umuryango wawe ufise abana bangahe. Nk'ivyo urumva ko ari ibintu bisa. Je nk'ivyo navuze ni nk'ivyo twari kubaza kuvyegamika ngaha, tugaca turaba. Urumva aho baranganye bose, uri dogiteri, uri licencié, uri iki. Waravyumvise niko ndavuga no mu nzego z'umutekano, ni none baguze bamuharura ko yavuye mu w'9, canke baraharura rirya shuri rya gisirikare yize canke igipolisi yize, kugira bamenye urwo rupapuro rungana gute. Urumva rero ico gihe nk'ivyo vyariko bivuye mu nzira, tugaca tuvuga tuti rero je mbere ubu nabonye nk'ubu twofata tuti turaze dukure mu nzira ivyo vyose babangana, ukabanganisha, uravuga uti ivyo turavyegamiza. Ubu rero tugira turabe umwe wese akabirya kiwe. Mwarumvise ariko ndatanga akarorero ku bacamanza: uhejeje guca urubanza rwo gufunga umuntu ubuzima bwiwe bwose, ntiwumva ko abiwe bashobora guca gukubita amakofi? Nico gituma umucamanza aca yiruka ahejeje kurusoma. Oya, turamaze kubibona n'abahagarikizi b'imikino, uhejeje kuvuza ko uvuze ifirimbi ya nyuma, urazora abapolisi baca baza kuguhundarako kugira ngo ntibagu abatsinzwe Ntibakuravye. Ntibakuravye. Mwumva nkako none uwo muntu ariko yitangira igihugu gutyo, ikintu kigoye gufatira ingingo nk'uko nta kabirya gatoyi yorusha umwe wundi, ukavuga uti none nk'umusoda yumvise inko ivugiye niyaja, abandi barahunga. Nawe yiruka ajayo. Urumva umugore wiwe, abana bama minsi yose turaba imfuvyi, turaba imfuvyi, kubera umusoda ni amasaha 24/24, ntazovuga ngo yama heures supplémentaires, ntibikunda. Nk'uwo numva arafise akantu kabirya kuruta uwundi. Utwo rero harya nababwiye nti hariho abavuze ngo babunze ngo kugira iki bita ngo statut spécial, naho babunze ku busa, hari babunze ku busa. Kandi abantu benshi bari bazi ko nk'umusoda, umucamanza ahembwa menshi kubera ngo kajya akantu ngo spécial. Ubu rero nivyo nabasavye bagende kubimparurira neza, hamwe tuvuga tuti umwaka wa mbere ni igiki tuzokura mu nzira. Nk'ubu iyo baharuye nk'akarorero bakavuga bati kubungane ku ma diplômes bizogenda uku, tugaca tubiharura, tukaba tuzi abakozi ingene bangana bafise ama diplômes, duca tumenya imwe ica duga, kuko ntibaduga ibingana, hariho uduga binini n'uduga bikeyi. Dukeyi, tugateranya, tugaca tubona tuti ni sawa. Tugasubira tukagira uku, tugasubira tutondesha nk'ivyo biba bisa hose, ivyo tukavyegamika, tugaca tuvuga tuti umwaka ibi turavyikuye ko dusanze mu kigega ca leta aya mahera azoboneka, nk'ico tukaba tukiryamitsaho, tugaca dusubirira ako kabirya. Abantu bamaze kungana, ico ni ca mbere. Ugaca uvuga uti mbega none ko ubu ivyo bangana vyose tubibonye, mbega ka karusho kazi y'umwaka uheze koko rero nako nyene ubu ntibigaharurwa kurya, kuko hari politike nshasha. Uzoronka canke nturonke, bizova kugere wakoze. Urumva nk'ivyo vyose je ndibuka turiya tuvuga ivy'imishahara, ndibuka abantu bigeze kwandika ikete babaye birukanywe mu gisoda, yari umuhisi Festus Ntanyungu n'uwundi yitwa Karori Charles Karori Rumenga. Bandika amakete bandikira umukuru w'igihugu bati twebwe natwe twarirukanywe mu gisoda kandi ati bitatuvuyeko. None rero ko twabonye ingingo y'104 murajya amategeko agenga abakozi, natwe twashaka mudukureko ico gihano twarose. Je ndibuka bampaye ngo nje kwiga ico cigwa, ndiko niga abantu bamaze gukukuruka, abantu bamaze gukukuruka. Je ndavuga none aba bantu tubatunganiriza ibiki? Baramaze no gukukuruka, none no kugira bagaruke mu gisoda no kugira iki? Ico gihe ndibuka naciye nja kubarondera, turayaga, ndumviriza neza. Ibaze ari ibintu na jewe nze burya uri gukorera igihugu n'ibindi bintu, ubu uri umucamanza. Iyumvire nawe bandikiye nti zana ivyemeza ko babirukanye mu gisoda kubera intambara, zana ivyemezo. Kandi ubona twari tubizi twese ibyabaye mu 72, nta n'umwe atarabizi, mugabo barinze kurondera ivyemezo. Hama ndababwira nti je ndabona mwebwe mwarakukurutse. Ico ndabasavye namwe, yemwe, ndiko kuko iyo dosiye je nayikorana ari umuyobozi mwishikira mu biro birayo vy'igisirikare, mu biro vy'umukuru w'igihugu. Hanyuma nca ndababwira nti: "Murashobora kuronka iki kintu kikabavako, mugabo namwe ntimuce muvuga ngo mpumushahara nari guhembwa." Kuko abandi bakozi batari bwagere gukukuruka, urabona baca bavuga bati baca basubira mu kazi, hanyuma bace bafata ko bahora baronka très bonne cotation, kugira ngo agarutse bace bamenya umushahara bamufatirako. Acagera aho bagenzi we bageze, bagumye Abagumyeho agaca ahembwayo. Mugabo none wakukurutse nawe atayinjira, nawe uca umugira gute, ko bohava baca basaba amahera ntayo tubaha? Ndababwira nti: "Mubanze mutegere ikintu kimwe mwebwe, no kugira tubakure ko kubamenjura, mugabo ntimuze kurondera ibijanye n'amahera." Barundi baca bavuga bati: "Birumvikana, none twoja kurondera amahera kandi tutariko dusubira gukorera igihugu?" Abo batashe ata n'uruhera rumwe baronse kandi Mugabo bararengeje. Urumva barabamenjuye. Ntiwumva yuko ryaciye rifutwa rya tegeko ryabirukana mu gisoda, kuko urazi yuko ngo baragenda gusaba nk'akazi ahantu nko mu mashyirahamwe mpuzamakungu, bagaca bavuga bati: "Utegereza kuba utarirukanwa mu kazi k'igihugu ka Canke mu leta, ku gisirikare. gihugu cawe." Urumva nkaho kugira ngo bashobore gukora ahandi, urumva ubanza kubakura kw'ico kintu. Urumva ni nabo nyene baba barose ako gateka. Rero nari ndiko ndavuga ivyo vy'imishahara. N'ubu rero, ubu turi mu kintu rero cyo kugira ngo abantu bangane ku bijanye n'imishahara. Kugira rero tutegeza kugira inzira, kuko amahera ni menshi. Uvuze ngo ndegirarize ngira iki, muga vyo vyose twabiharuye, twashobora guca tumenya tuti: "Uwo mwaka tuzokoresha aya, iki turacegamitse." Tuza turavuga tuti: "Iki ni sawa, iki ni sawa," gushika aho uzubona vyose vyagenze neza. Nibaza ko Ntaborira rero. ubu tuzoyaga cane. Nico ngoma mvuga ko tuguma tugira ibiganiro na barya baserukira abandi bakozi, ko dufise niwo mutama vyamamwo. Igikuru ni ukumva inzira turiko turajamwo. Kandi washaka yombere icabona, nababwiye nti: "Tugashika itariki 1 yo kwa gatanu mutaranyereka, none mushaka ko ari ndabikora?" None barashaka, urumva uzokumva abakozi ba leta bariko bavuga ngo: "Dusavye leta ibi," ugasanga ivyo bintu hariho ababijejwe muri aho nyene. Mu bisanzwe hariya bahejeje kubigira, bari guca abo bakozi nyene baja ku kivi, bagaca bavuga bati: "Ngaya turahejeje kubiharura neza." Ubu mu gisoda niho twaragerageje, ndabakoresha, barabiharura neza, muga basanga vyotwara amahera menshi cyane. Bacavuga bati: "Reka tubanze gusa twubahirize aya mategeko mashasha nyine ari mu gisoda, aba ari byo twubahiriza, hanyuma ivyo bindi bizoza uko bazoba bariko baratunganiriza abandi." Nk'ubu abantu hariho abo bibaza ngo abasoda, ngo mbe n'abapolisi, ngo kumenga ngo hariho ngo akarusho barose. N'amategeko yari ahasanzwe, nivyo bace barura, muga ibindi barabihejeje, ku buryo nace ndababwira nti: "Nimugende mufashe nabo mu butungane," kuko ni ibintu vy'amanota gusa. Urayandika ukavuga iki, ugaca ugiha amanota ubwo nyene byose. Ufise rusasuma y'abakozi, uca byose ubibona. Ni ukuvuga yuko murumva rero muciye mutanga kumva rero ya ntwari ibereye. Urumva nkaho turiko turondera ingera ata mwana n'ikinono mu bakorera umugabo umwe, bakorera igihugu. Perezida Ndayizeye, hari akantu uvuga uti: "Mu munota umwe sinogera ntakongeye ko," ku bijanye n'ikiyago c'intwari ibereye aho twabereye aha. Jewe nakivutse kare mu kuri: dukunda igihugu kandi dukundane, hanyuma None tumenye gukurikiza uvuze amategeko. gutyo si politike, dukunda igihugu Oya, kandi si dukundane. politike, ni mu bikorwa turangura buri munsi. Reka ndamwunganire. Turangura uco buri vyumva munsi. neza. Wowe ga Jerome, nta munsi urahura n'umuntu arenganijwe. Uwamurenganije sishobora kugusanga muriko murasangira icupa ahantu, kandi uzi ko uwo muntu yarenganijwe n'uwo muntu muriko murasangira yaramurenganije. Aho hari urukundo werekanye kuri urya muntu. Mu bisanzwe Abarundi dukunze igihugu, tugakunda, duca dukundana. Ukunze igihugu ugakunda n'ivyacu n'abantu barimwo. Nikijya wigeze kuba avuga nti: "Mu vyo dukwiye gusonera igihugu, gusonera amategeko y'igihugu, gusonera n'abantu b'igihugu, abo kumva ko bakunda." Rero nagomba Nako rero ntuje ko ngo turangana. Aye. Ikimenyetso Aye. nuko uzobona umuntu ahejeje kurenganywa mu bucamanza, ukabona n'uwamurenganije urwo rubanza rucegwa gondagonde, washaka wenyine ukavyibonera, mugabo nturigera ugira inguvu uwo muntu aja aho uri ku kabare ngo ubwire n'abagenzi bawe ateye wa wundi, Bamucire umukenge. Umwe yarenganya wa muntu, hamwe mushaka kumubaza muti: "Naho uwo mwana rujya rubanza rugira uku nuku nuku?" Je hariho abo mpora mbaza: "Ntituvugane ukuri, ntituvugane ukuri, uru rubanza wewe rurabe, wewe nyene waruciye." Urumva? Dukundana, tugakunda igihugu, nta muntu azosubira kurenganywa. Tubona twese duca tugira urunani. Uwushaka kurenganya abantu, uwa rero azarazana bya bindi byo gushaka kurenganya, ari igiturire, uramubwira uti: "Ntacyo ndaguha," kandi urabikora. Yase aca ashengezwa, kuko twese duca tuba kumwe, tukavuga tuti: "Urya muntu." Nayo bari umugenerali. Ntiwumve rero ingorane ya ngeso mu bisanzwe uracumva. Gushika n'ubu hariho abantu batarafuta mu mutwe. Kubera iki? Twatwawe gisirikare umwanya muremure cyane, ku buryo dusigaye umenga no gukanguka turakanguka. Mugabo je nagira mpumurize abantu, ivyo ivyiyumviro nibanze bivemwo, twumve yuko ubu n'igisoda kihari n'igisoda ca demokarasi, si igisoda cyo mu ntwaro za gisirikare, ni igisoda kiri mu ntwaro ya demokarasi, kizi cari co kubahiriza umwenegihugu, kikamucungerera umutekano. Nico gituma rero aho wakwamuvuga uti abasoda barenganye, ngo henga bajya babagesera bararengana, kandi aho wavuze uti babavyeyi ngabo. Uti ngabo. Kubera rero hariho abafise iyo ngeso, si mu basoda gusa, hari umuntu azi yuko abaye iki bakamugira umuyobozi mukuru w'iri shirahamwe, aca yumva ko abaye igihangange. Aba yica agakiza. Ni cibare ciwe. Je naratangaye ku Barundi nawe nyene. Je no hano, je n'ubwa mbere nabonye ahantu igihugu umuntu umwagirije ubusumu ukavuga uti urya arahanwa, akaja kw'ibare akidoga, ukaza wumva umuntu avuze ngo: "Mbe washaka tuze turya iki?" Ni akamaramaza. Ni Burundi gusa bibaho, aho umuntu umenga iyo atiyivye abagenzi biwe bumva aribo bababaye kumurusha. N'akamaramaza. Ibyo byose ni byerekana ko rudakunda igihugu. Ni igihugu Burundi, nico gihugu dufata umwanya muremure wo kwigisha abantu gukunda igihugu. Musabe gukunda igihugu ntivyigwa. Bene utwo tuntu rero nitwo dutume wama mu rwikekwe, tuguma twikekana kubera ivyo twabayemo. Hari abantu bambwiye ngo nimbe nduhuka, ngo nkora cane. Ndabwira nti: "Mu Burundi usinziriye na gatoyi, hariho abona kurya nyene, kurya kw'impene zona." Hariho umuntu yigeze kuvuga ati: "Gutwara Abarundi niho kuragira impene. Ugiye imbere ntikurikira, waje inyuma naho iyi imbere ica yona." Urumva rero nk'abantu b'indongozi Wamureka uregenye. Uzobona nkoresha inguvu nyinshi, kuko umenga no kurerekana. Ureretse aha ugasagara kweza, waja aha urya nawe ugasagara kweza. Intwari ibereye impinga iracyari Ivyo ndende. rero emwe ndabikubwije ukuri. Oya, ntikiri ndende. Aha nico tubaja batabavuga nti: "Nimwe mwaratanguye, barakurikira." Intwari ibereye, je ndazi yuko ego uyu wewe uyu nkuko yabivuze, ntitwavuga ngo ntibantunganya Silvestre, nta n'uwo mwagiriza ngo wowe watwaye nabi canke neza. Niwe rero yabonye intwaro ya gisirikare ico arico. Avuze ngo arabategeka, ahubwo baca bitegeka ibindi. Ntabwo ntubizi, yaravuga ngo ubu rero ngo ubu ngo ndabaremesheje, agenda mu Kamenge ngo ndabaremesheje, ngo ubu ni sawa. Ubwo nyine akaza baca bavyonona hariya hirya. Ubu nibazi intwaro ya gisirikare ico arico uriko uravuga. Uyu nawe je ndibuka dushitse tuvuye hahandi mu bidukikije, uyu ico gihe yarerekanye neza yuko azi ico ari c'umukuru w'igihugu. Uravye harya, icambere ariko twinuba, mugabo icambere atweretse ko dushitse mu rugo, sinzovyibagira. Abagabo bavuga kuko muvuye mu ishyamba. Yego, harya nyene, hano mu hahandi nyene mu bidukikije. bidukikije. Ico gihe ndibuka niho nabonye ku kirimba c'umukuru w'igihugu ko yadutumye, ko twebwe twari turongoye abandi, aratwakira nk'uko umenga nyene ni muhira nyene. Ni bijya iyo mubona umurongozi abafise ku mutima, burya na mwebwe muragira umutima mwiza, mugatangwa kubona yuko muri mu rugo, urugo rufiswe n'umuntu arucungera. Urumva nk'ico gihe yariko aramenyereza abantu kumva yuko bariko batwarira bose. Yariko aragira leta mvyeyi mu bisanzwe. Harya niho yari abitanguye kuvuga ati: "Igihugu je bampaye kurongora igihugu, ni jewe bose ndabaserukira." Mbeho harya urazi ingene mbabara iyo mbonye umuntu akoze ikibi, nk'ubutungane bukaja kumucira urubanza? Harya mwibaza ko turyoherwa iyo ugiye ubona umuntu ngo amuciriye ngo gupfungwa ngo imyaka iyi? Ica mbere utegeza uwo muntu kuzomugaburira, uteza kuzomucungerera umutekano, agwaye ni wewe. Urumva uwo muzigo yari kuvyikorera wenyene muhiriwe. Nico gituma je mbabazwa n'abakora nabi. Barambabaza cane. Mugabo urumva turi kw'isi, nico gituma bategekanije nta gihugu kitagira ibohero. Yego. Kubera Perezida Ntibantunganya. Hariyo akantu uvuga uti nawe ni mu munota umwe sinogera ntakavuze, kandi twayazi iby'intwari ibereye. Oya, ivy'intwari ibereye no kumenya yuko buriya hari ico umuntu aba yipfuza, ni tuvuga kubana mu mahoro, mu butungane, mugabo inyuma muriha inzira n'uburyo kugira ngo mubishikire. Ivyo navyo ntahandi bica atari ku mabwirizwa, utanguriye ku bwirizwa nshingiro no kuyandi mabwirizwa avako. Burya rero ushaka gushika kuri ivyo byose, ubaha bijya mwumvikanye muti ibi nivyo bizotugenga mu buzima bwacu: kubaha, kubahiriza ibwirizwa nshingiro muri byose na hose. Abantu bagiye gutyo, byose bice bishoboka, kuko nibituvuga byo kubahana hagati y'abantu, mu bwirizwa nshingiro birimwo ibirekuriwe umwenegihugu, ibisabwa umwenegihugu. Nivyo rero. Ariko hari akantu wavuze gatonyi nagira ubone ko ari ibintu byahindutse. Je nibera mu misozi hajya amuhira, hari aho mpora ngenda ngatembera n'abasirikare. Hari ikintu nabonye ngereranije uko twe twari turi turabara tubonye umusirikare n'abana babonye umusirikare, mbona baza biruka inyuma yabo, ntibatinya ko biruka inyuma yabo, ukabona baraje barafata umusoda, umupolisi, ata kintu na kimwe batinya. Ico naco nyene kirerekana yuko mu vyerekeye intwaro bere mu gihugu hari ikintu kiyo kirahinduka. Kera umusirikare niwo koko wabumva umengo niwe ritera karisaba wenyene, ariko igihambaye abantu bakwiye kumenya ni uko umusirikare ari inkingi y'igihugu. Umusirikare, umupolisi ni inkingi y'igihugu. Twavuze aho twaciye kera igihe twagira ingorane mu 94. Narigeze kugenda mu Kamenge, hanyuma barambaza ngo mbega ngo izo blindés ziza ngaha ngo ni biki? Mvuga nti ni imyigariro y'igihugu, kandi nivyo, ni imyigariro y'igihugu. Mugabo kubera kuko batakingira Abarundi bose bavuye ko bakingiwe, hari Abarundi baciye bababara kubera ayo maja mvuze. Urumva rero yuko ibintu byose ari ukumenya ico ryabwirizwa. Uri umusirikare ukaba ico ryabwirizwa rigusaba, uri umukuru w'igihugu ukaba ico ryabwirizwa rigusaba, uri uwaheze arongoye igihugu yabaye umunyagihugu asanzwe ukamenya ico bwirizwa rigusaba, uri umenyesha makuru ukamenya ico bwirizwa rigusaba rikurekurira. Twese tubigize gutyo, byose turabishikira atangorane. Urakoze cyane, Perezida Ndayishimiye. Hariho ikintu wungutse muri iki kiyago cy'abahoze batwara igihugu? Ikiyago burya ukuramwo vyinshi. Aha ndahungukiye cyane. Erega no kwicara hamwe honyene ngaha ni inyungu ikomeye cyane, kandi ibi ni kubishima kubona turi mu gihe aho ababaye abarongozi bicarana n'abakiri abarongozi, birerekana ubwizigwa buriko buraba mu gihugu. Aha rero ndanezerewe cyane kubona turiko tuganirira n'abenegihugu, kuko nabo bararema. None nk'ubu ni bande bari bazi ko duhora twicarana? Ntabyo bari bazi. Mugabo nk'ubu barabibonye, bakavuga bati tureme, kuko ejo naho ntazoshikira Varisito, nitwahurana ntibantunganya, nzoheza ndamubwira iryo nari kubwira Varisito bigakunda. Nitwahura na Domisiyo, nzomubwira ivyo nari kubwira Varisito, kandi kuko ndazi yuko azompanura bigakunda, kuko burya umukuru w'igihugu ni umuhanuzi w'abenegihugu. Kurumva niwe abari imbere, niwe aza arabereka umwe ngo uhuma n'udahuma, ati ngaha si vyiza, aha ni vyiza. Urumva rero bumvise nk'uwabaye umukuru w'igihugu avuze ati naho muriko muravuga ibi bintu sivyo, abantu barashobora guca rero bagamburuka. Urumva rero ni vyiza cane nk'aha bidugije icizere ku bene gihugu no kuri twebwe nyene, na twebwe biraduha morale. Urakoze cyane, umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye, no kuba witavye kino kiyago. Ahubwo niwe bakoze kugitunganya. Jeho nsanzwe ndi mu kigo c'abenegihugu, wakoze ahubwo kuntumirira n'aba bakaza kugira ngo Urakoze. Reka nshimire kandi Perezida Ndayizeye Domitien, nawe nyene yahoze aramutse igihugu c'u Burundi. Wakoze nawe kwitaba kino kiyago. Mwagize neza cyane. Uzoza urabikora rimwe na rimwe, birafasha na twebwe tukamenya icyo umukuru w'igihugu yiyumvira. Burya tukama tuja inama n'ingingo, tukamenya na twebwe. Nka jewe nkunda kuja hanze, ndifuza yuko nza ndababwira nti none ntimuraba hariya iwacu ukuntu hameze, kuki mutopima? Niwe wamye uvuga ngo ntitwokopiya aha, ntitwokoporora abandi, kuki bandi batodukoporora none mu vyiza? Nshimire kandi Perezida Sylvestre Ntibantunganya, nawe nyene yahoze aramutse igihugu c'u Burundi. Wakoze kwitaba kino kiyago. Reka ndagushimire akantu kamwe. Yego. Igihe twari duhejeje amasezerano yarusha. Tugiye hanze, twebwe twabaye kuri w'igihugu, hama tukava ko tuzotaha mu Burundi tukagaruka, hari abatangara, kuko hari ibihugu bimwe bimwe uwaye umukuru w'igihugu aca ahunga. Nibatubona rero ubuhoho turi mu kiganiro n'umukuru w'igihugu ari mu kibanza twicaranye, bizotuma abenegihugu barema Barema. gusumvya. Murakoze. Urakoze cyane. Nshimire nawe wahisemo gukurikirana kino kiganiro aho wakikurikiraniye hose. Jerome Niyonzima wa Rushimba Studio Innovation, ijwi ry'abagerageza bishasha, nari ndakiremesheje. Ndabashimire mwese, ndabipfuriza kugira amahoro, mutekanirwe kandi mwongere mubeho mu ntwaro ibereye. Naho ubutaha.